Já, góðan daginn, velkomin á streymið. Þú heyrið, það var Ernir með mér. Við erum að fara að fylgjast með Þóru og dvergunum á móti Kitakari. Spendileikur, útsláttarleikur, lóðbraket. Já, þetta er útsláttarleikur. Já, Ég er bara ennþá að bíða eftir að meme-klúbburinn hendi Vú heim. já, heldur að mínklúbur vinni þá? Ég er full að trúa meme-klúbbnum. Já, Hvað er að frétta hérna? Herru, það eru góð bönns þetta Snorra og dvergunum. Það er Timber Pango. já, Þetta eru bönnin okkar á móti Kitakari. já, þetta er svona áhaldi að banna bara á móti Kitakari, sko. Ég man ekki hvað er bönnum. Bannar Omninet, ok. Góð hetja. En leiðileg. Góð en leiðileg. Þetta er já, Snorra og dvergunum banna á mig. Það er SK. Það er enda mjög gott deny pick. Já, mitt var instapick attackies. Æ, guð minn góður! Af hverju eru þeir að eyða first pick þessu? Það er enginn að fara að banna þetta móti þeim. Ég hefði viljað fá first pick Dawnbreaker. Ég held að við reynda bara tekkis og við unnum það í þeim leik, held ég. Við bunnum ekki text mótið. Nei, þeir eru líka bestir. Mér finnst þetta bara useless hero, sko. Já, gerir það match. Valla. Það er líka þannig ef þetta er signature hetja hjá einhverjum þá getur hann oft haft meira impact á þessari hetju heldur en einhverju meta hetju sem hann kann síðan kannski ekkert á. Já, mér finnst bara tekkis ekki impactful, sko. Nei, Hún er bara slightly annoying, ekkert meira en það. ég er alveg samanlega sko að þú veist, hún er ekki í topp. Ég meina, pikka 15 Jakir support, og þú gerir miklu meira, sko. Já, mitt. Og hún er tiltölulega easy, sko. Já. Það eru Kitakari, þeir taka út Venn og Dazzle, Weaver og Shaker. Þetta er líka fyrst mér bara mjög góð bann á móti Snorra og dvergunum. Þannig ég held að sangingin sé, ég held að sé alveg flexpick. Þeir hafa spilað hann held ég mest mid en geta örugglega spilað hann offlane líka. Kitakari banna síðan lit. Óþolandi hetja. Góð hetja. Á, bara pick lits, íta R, íta skjöld. Það er þannig. Það er þannig, já. Lits er meira íta E, íta R, íta D. Það er rétt. Ég var til Dawnbreaker pick. Það er good hero. Já, mjög góð. Ég held sko kannski... Ó, spicy! Þetta er cool, ok, já, ég fíla þetta. Þessi hetja fekk buff. Er þetta ekki fyrsta, ég held að þetta sé fyrsta skipti sem Eldur-Titan er pikkaður í deildinni? Ég er náttúrulega bara með kvíðakast að pikka Eldur-Titan. Ég er náttúrulega með vinnrættið, sko, 11 wins, 1 loss á þessari hetju, sko. Já. Ég vil bara halda þið svoleiðis að ég kann ekkert á hann. Hoppa smurfinn. Já, ég þarf smurf nefnilega. Arkon spilarinn þarf smurf. Eða er að komast í Herald til að spila Eldur-Titan. Þú ert náttúrulega einhver fake Arkon, sko, mesti fake Arkon sem ég sé. Nei. Új. Clear. Ok, ef hann tekur damage facetinn þá fekk hann buff. Annars er ég ekki mikið fan af þessari hetju í dag. Fekk damage fallandi buff, hvað var... Plus 1 damage, hann fær 6 damage per level núna í staðan fyrir 5. Flott. Bara frábært. Græðir 30 damage ef þú kemst til þess 30. Já, bara... Blink, Mjölnir og lemja. Já. Bara Æ og Tríant hefur aldrei hljóð mig að vel. Já, hann tjóks. Æ og Triad og Óger þristur að buffa hann eða eitthvað. Já. Já, ok, en... Hvað er counter eiginlega Triad? Þú veist, það er náttúrulega Timber, kannski Zeus getur alltaf síðan. Þessi counter Tríant á lane'i eru bara eitthvað 2 hetjur sem geta drepið hann, bara saman, easily. Bara eitthvað og
honum finnst ekkert gaman að labba í einhverju slói, sko. Nei, mitt. Þarna! Þetta er Snorra's pick. Sun King mid. Já, Sanki mitt, what the bad boy, Darkseer. Mér er bara eins og ég hafi séð þetta í hvern meinasta leik hjá mér í þessari deild, sko. Hver er Lalli Pepsi? Það er svolítið minn maður. Það er alvöru þrolli, sko. Hvað, er Bergur í vinnunni eða er hann bara í geðrofi í Twitch-chat? Ég veit það ekki. Ég hélt að Bergur væri ekki að vinna í kvöld. Ég veit ekki, kannski getur hann Nei, því hann gat svarað ekki þessu sjálfur. kasta. Ég getur hann svarað þessu sjálfur í chatinu. Ok, nú viljum við fá einhverjar right click damage hetju hérna með þessum eldatætan til að gera alvöru damage. Já, Tekur hann ekki bara armor eða tekur hann allt? hann tekur, sko, aðalhetjan tekur armor og líka magic resistance. Þannig ef að astralinn, ef hann er með astralinn úti þá er það astralinn sem er með magic resistance, skilur við. Já, ok. Veitu, Kitty Carry hafa verið á einhverju bootcampi? Þetta eru ekki Kitty Carry hetjur, sko. Lína, nei mitt. Lína eldatætan, þessi tekki sem náttúrulega bara eitthvað, hann má vera út í hotni, sko. Já, þetta Hann er hefur fengið líkt, nóg, Cromwell hefur fengið nóg að því að vera bannaður út á 2 hetjum. Já, hann fór að spamma eitthvað annað. Ekki nema þetta séu kannski Lína Karri, ég veit það ekki, en það var líka Luna alveg ósnert. Það var bara nerfið í jörðina og Luna er bara useless. topp 5 verstu hetjur í leiknum núna samkvæmt vinnritið eða eitthvað. Já, hún er bara destroyed, sko. Hvenær ætlar brúðurinn að koma inn í Captain's-mót, maður? Það er komin tími til, það er margir mánuður síðan að koma út. Ok, besti karri í innleiknum. Samt á móti Sun King við og viljum Darkseer, segja það. sko. Þeir eru með offline hetju, veistu hvað ég hef verið til þarna? Já, Ég hefði verið til í Terrorblade offline og Snorradvergunum með þessum 2 pikkum. já, reyndar Það er fucking super strong, sko. Já, Bara eitthvað lína dragun þetta að rústa liðinu, sko. já, Þeim vantar carry og þeim vantar fjarka eða 5. Gleipnir er Venno-gæinn, eða ekki? ég held að vanti Bjarka og Karri bara að lifestyle, ok. Það er líka önnur, held ég, sem núna bara S-tier Karri hetja, held ég held að DK og lifestyle eru þarna mjög hátt uppi báðir. En já, það er spurning með... Penguin, er hann lifestyle-spilari, eða? Já. Ég hef alveg Ok. séð hann nokkuð sem á þessari hetju, sko. Já, ég veit ekki, sko. DK er náttúrulega, hún er mjög sterk Karri hetja, sko, en hann er samt alveg á móti alveg 2 counterum bara, Sun King og Darkseer. Já, herru, nú kemur upp tónbryggjabannið. Heldur þetta sé eldatæting offline, eða? Þetta ekki alltaf support, eða? Er þetta þá 5? Þessi Tæsis er Já, fjarki. ég held að þetta sé 5 sko. Lítur að vera. Mér veist, þú veist, Eldertattan getur bara að spila offline eða mid ef hann er að spila á móti bara eitthvað Meebo, skilur, finnst mér. Annars finnst mér hann ekki nógu sterkur. Þú veist, sterk hetja, mér finnst hann ekki bjóða upp á nógu mikið bara. Þegar við bannaði hérna út Dawnbreaker á Snorradvergunum. Gott bann. Og Kitty Carry bannaði Hoodwink og Disruptor. Hoodwink, pyrrandi hetja. Ég glemdi líka að minnast á að það var Frikki Keisla er þjálfari hjá Snorradvergunum og Hoodwink hefði verið gott pick hérna, gott break. já, það er rétt.
Já, Lebron Helgi er síðan þjálfarinn hjá Kidda Curry. Allir Gleipnir spili Ég Shadow Demon eða? Já, Venno er bönnuð þarna, Ég þess held- vegna er ekki búið að pikka ég hana, held alveg ekki. rétt. Ég held að sé alltaf Shadow Demon leikur. Ég held að ég sé búinn að sjá það gegnum Strata samt. Ég held að þetta sé Lifestealer 5, Treant, Curry og Darkseer Björn Movement Speed svo hann getur hlupið að lemja. Þú ert náttúrulega orðinn kexuruglaður núna. Og síðan kemur Ogre í lokin Bloodlust, eða Æjó. Hvað fáum við sexy hérna? Sexy pick frá Frikka. Já, hvað... Má svo, ég er að hugsa einhverja hitjur svona, ég man ekki hvað hann spilar almennilega samt. Hver? Gleipnir? Já, Gleipnir. Ég held að hann spila alltaf bara alltaf dassulega Venno held ég. Já, það er nefnilega það, sko. En er hann ekki að fara að spila hann Treant eða? Nei, það er Big Boy held ég. Big Boy er Big Boy Buddy Bad Boy, eru þeir ekki samanleina? Þeir eru reyndar swappaði svolítið. Já, Grimstroke einmitt. Já, ég er bara að gleyma þessu. Hlaupa mjög hratt. Já, einmitt. Ok. Já, þetta er allt til að buffa Sita Treant. hlaupa hratt buffin á Treant og læstil fyrir inn í Treant og let's go. Já, Og þá þetta Treant ekki það er strattið, sko. Síðan bara kaupa Solar og Asi fyrir hann, sko. Allir kaupa Gleipnir og Hex, þá getur hann lamið svo hann vill, sko. Grimm er góð, Agnes Grimm er góður í þessum leik. Já, mjög segir maður. Það er með Grimm og Darkseer. Þeir eru alltaf bara að stela þessum DK, sko. Já. Jæja, hvað fáum við hér? Offlaner. Bara Meepo eða? Random PA. Já, bara gamli góði. Já, ok. Alveg fínt centerpick, hann getur keypt pípu strax og það er hægt að hleypa burt frá þessu lifestealer en ég held að lifestealer samt að ég bara frítt lane. Það getur verið ansi hættulegt, ég hef meira áhyggjur af þessum DK heldur Er ekki svolítið skrítið að pikka Seltorinn í lifestealer? Jú, en hann hefur Upp á spilað leik- hann Centaur 10 sem í deildinni eða eitthvað, sko. Ég held að þetta sé líka bara comfort eitthvað. Já, þegar hann fær ekki Sand King. Já, ég held að þetta sé bara tvær aðalhits frá hans, kannski Mars líka, ég man ekki hvað, en hann hefur spilað mikið Centaur, sko. Já, ég veit ekki, ég held að þetta sé bara comfort á, sko. En, ok, Mér finnst þetta Kidda Curry skemmtilegt draft, en ég hata Tysis, þannig að ég held eiginlega bara með hérna dvergunum, sko. Þá skal Ég ég fokkin halda með, hata Tekki, sko. þá skal ég halda með Kidda Curry. Mér finnst allt skemmtilegt við þetta Kidda Curry pick nema þessi Tekki, sko. Mér finnst þetta spicy elditætan og... En bara Tekkis er bara, mér finnst það bara, Það getur líka alveg verið smá erfiður leikur, sko. Já, þegar ég meina hann mun ekki ná eitthvað að vinna mitt af því að hann er bara að spila eitthvað Sanking og Sanking getur síðan alltaf að jumpa á hana gera ekki mikið við lifestealer, Darkseer getur hlupið í hringi kring og hann kaupir milljónar árur. Þetta besta sem hann getur gert er bara að reyna að drepa þess að posta þess að supporta, sko. Af hverju ég er með 2 mísin á skjánum mínum, er ég bara eiturlegum? Já. Æ, ekki að segja mér að ég sé fastur í einhverju bigga bad boy kamera. Nei. Hörru. Já, ok. Ég skal kynna inn liðin. Já, Snorradorkana. Við erum með M-Penguin á lifestealer. Við erum með Gleipni á Grimstroke. Thunderbolt er Sanking mid. Þetta er Bad Boy að spila Darkseer. Og Big Boy að spila Treant. Þú kynna inn Curryman. Kidda Curry? Já,
Við erum með Cromwell. Það er legendið á línu. Arneus á Eldri Titan. QD á Dragonite. Túra á Centaur og ég veit ekki hvort ég vilji segja hvað við menna Tekkis. En þetta er Tekkis á Borsellini með geggja nafn. Já. Umulig hetja. En hann er með geggja skinn, hann er með Hann er mörgæsaskinni. með rosalegt skinn. Ég elska mörgæsi. Ég myndi að fara að segja það, byrjuðu okkur ekki svona. Ég ætla ekki að horfa á hann að fæti, ég ætla að horfa á þetta skinn. Þetta er rosalegt skinn samt. Ég hef ekki séð þetta áður heldur. Þetta er samt Doritos level Eldri Titan. Já, á hann ekki bara ekki Dota Plus eða eitthvað, ég veit það ekki. Ég ætla að vona það fyrir Killa Carry hönd. Ég á þetta tekkiskinn, þetta er mitt tekkiskinn. Nú, ok, nice. Nei, er ekki grífurinn mættur í chati hérna að segja að sjátt út 2 fyrir tekki. 2 rún. Hægstur er þess að í frændarblaða þegar við vorum alltaf að pikka tekkis fyrir Gísla. Nei. Bergur alltaf leiðileg við mig. Já, reyndar. Ok, flott tríant first item. Veit reyndar ekki af hverju hann er með stikk en það er alltaf. Já, einmitt. Þetta er ekkert rosalegt stikklein, hann getur keypt það bara setna og verið með auka tangosetti eða eitthvað, en hann getur náttúrulega bara keypt það líka. Það er rétt. Ég veist hann ætti bara að byrja með Gloves og Haste, sko. Já, ok, ég ætla að vera að pæla hvað tala þetta tók, hvort hann hafi tekið hinn, hvort einhverju sé að missa sig í gleðinni yfir einu damage. Það eru 1 damage per level, sko, skeilar. Það fyrir ekki... Hún fær 20 damage. Það eru Arneus byrjar að lemja. Heyrðu, ég geti þurft að fara að spila Eldri Titan. Það er Þetta fun er- hero. Þetta er ógeðslega gaman, sko. Ég átti einu sinni Eldri Titan tímabil, sko. Er Frikki í chatinu eða? En ok, Cromwell er þetta að íta... Þetta bara þetta alveg vel út úr leininu hérna, sko. Ok, það verður að góða... Bad boy. Bad boy, bad boy, you're dead. Þetta er bara Eldri Titan moment, sko. Já, bara Eldri Titan Dragonite moment, sko. Já, Eldri mitt, sko, með Dragonite er svona almennt ekki eitthvað Veistu sérstaklega hvað hefði góður að drepa í vantað leininu. í dvergarliði? Bara Undying, Necro eða Timber. Bara let's go, kill that strength boys. Já, mitt. Þeir náttúrulega bönnuðu... Þeir Þeir bönnuðu eru alltaf náttúrulega með lifestealer. Timberinn. Já. Já, þeir eru með lifestealer. Bara Undying, jú, Undying fekk þetta buff. Ég held að hann sé flott hetja núna. Já, Ég held að hann er búinn að sjá Undying sem er að plumma sig vel í pubs núna, sko. Undying En ég- Darkseer lane er eitthvað mesta ass sem ég hef heyrt, held ég, sko. Já, Eða, þú veist, þú býr ekki upp á neitt eiginlega og þú fær kannski frífarm á Darkseer endar en farmaður einhvern tíma freeform á Darkseer. Mér finnst þessi hetja aldrei farma eitthvað. eða, þú veist, ég held Mér finnst bara ógeðslega óþægilegt að lemja með henni, sko. Já, styrkleikin er bara að þú farið eiginlega alltaf farm alveg sama hvað, sko. Já, vaknar ekki Bergur þegar við fyrir að nefna Undying. Ó, græn hetja, strákar, græn hetja, hún er græn! Hvað er þetta grænu hetju blæti hjá allum þessum OG íslensku spilurum? Það er bara Bergur sem er með þetta. Nei, Kannski Yngvi. Yngvi líka, sko. Yngvi vill bara spila Viper. Új, bara. Já. Vill ekki spila Viper. Á POS 1, sko. Ok, Cromwell er reyndar alveg að stúta mitt, sko. Ég hafði greinilega rátt fyrir mér. Ég glemdi hver var að spila þessa línu, sko. Já, hann er alveg með silver merki. Hann er flottur. Já. Don't burn your fingers.
Centaurinn kom með 2 bracer, ok, heyrðu, ég var að spá fyrir hvað var margir bracer í þessum leik, eða það er svona 20 strengfættir. Þú vonar þessi verði ekkert mikið fleiri heldur en 4 sko. Ég er með bara í leiknum, sko. Ok, Já, ég er að tala í leiknum sko. Ok, lifesteal er komið 1, Darkseid er með 1. Það eru komnir 4. Það verði ekkert fleiri. DK 3, Centaur 5 og 5. 5? Hvað er þessi 5? Það eru... Já, Darkseidin. Og Sanking getur alveg ennþá keypt 1-0 og 1. Ó, Tekkisil hoppar inn! Hann healar í gegnum þetta, ok. Big boy healar þetta bara allt upp! Shit. Heyrðu, Galí. þú döður? Snæp. Ok, Tekkis getur góða aftur eftir 25 sekundur, þá verður hann hero aftur. Meðan bara leggja sig. Trust the process, maður. Ég er eftir sammála fyrir eitthvað, Pugna er langt best að græna hetjan, sko. Hún er actually góð, ekki hinnar. Jú, Viper er reyndar alveg fín hetja ATM. Bara ógeðslega leiðileg og ógeðslega leiðilegt að vera mótinni. Já. Ég sé bara ekkert lítinn á þessum hitjum, ég er litblindur, sko. Frikki náttúrulega elskar líka OD. Hann gerir damage, Frikki. Hann gerir damage, sko. Ég var að tapa móti úti á hann, sko. Ég var að vinna úti á hann. Og þá farið annar þessi randoma á móti mér. Random Terrorblade fjarki og random OD mid. Ó, guð. Arnes er brjálaður út í Gleipni, sko. Hann ætlar að fucking lemja, sko. Það baróta 6 mínútur. Rosalega er þetta eitthvað rólegt og hægt, maður. Það er Arcane á Elder Titan. Það er náttúrulega bara að pikka ykkur sterk lane og labba yfir dvergarna, annars færðu það bara í baki. Ég held nefnilega, Annars bara teamfightaðir þið í clash. Ég held nefnilega að styrkleiki Snorradvörgurinn er miklu meira í midgame og lategame í teamfights heldur en í laneunum, sko. Það er það, sko. Þess vegna átt að pikka bara sterk lane til að labba yfir þá, svo þeir komist ekki í... Þeir eru mjög góðar að fæta saman, sko. Já, það eru treyjandinn deyr. Tekkis moment, maður. Þetta er bara Tekkis moment, sko. Já, hann er hetja náttúrulega, manstu. Hvað er hann hetja á margar sekundar fresti núna? Hvað segir þá 35 sekundna. Hvað með Terrorblade? Er hann bara ass þá í 3 ár meðan hann býr eftir Metamorphosis? Terrorblade? Sterkasti galdurinn á Terrorblade er Reflection. Já, ég veit það. Ég saknaði þess bara þegar... Og hann er sko á 8 sekundar cooldown eða eitthvað. Hann perma uppi. Það er OP. Saknaði bara þegar Terrorblade var alvöru carry hetja en ekki eitthvað creep sem deyr í einu stunni, sko. Terrorblade deyr ekki. Ef þú kaupir bara pipe, þá deyr hann ekki. Hann er mikil armor, mikil matrix assist. Það deyr ekki. Og hann gerir damage af því að hann leifir hinum hetjunum að farma á móti sér og ítir á Q. Sorry, ég verði ekkert að hlusta þig. Hvað sagðir Það hefur líka bara hver úlingastæla, sko. Þessi að Terrorblade leifir bara hinu leiðin að farma, sem ítir hann á Q, hann þarf ekki að farma sjálfur. Það er þetta rétt. Er ekki góð hitsa samt fyrir Bald að spila þessum fjarka? Það getur verið á TikTok í hálftíma. Það nýtir bara Q þegar hitlið kom með einhver items. Jú, það er kannski, leggjum við nefn. Það er trömmi í tjatinu. Heyrðu. Arnus. Hann er lifandi. Hann er sprennlifandi. Bitu, wow, ok, Cromwell er gateinn, ok. Þessi DK er með 17. næs. Fuck, ég mista það. Já, hann er líka á móti Darkseid. Ég verði að spóla tilbaka og sjá þetta, sko. Þú lýsir því sem er að gerast í rauntíma. Ok, hann er low. Já. Bara... Fyrir hann að sköllóta í meme-klúbbsliðinu. Hann stóð svona. Heyrðu, býtu Tekkis. Hvað er Tekkis að gera? Hrannar, þú ert að missa Tekkis! Hrannar! Tekkis dó. Shit. Arnus sem er gott vision hérna á þrýrningnum hjá Norðurbergunum. Það er ekkert að stakka. Akkur er þessi gæi ekki að stakka bara fyrir Darkseidin? Já, eða Sankingin, sko, fyrst að Sankingin... Hann er að fara að starka núna. Viðráðlega, stakka. Gleipnir kann vel við sig í þriðningnum. Bara pikk vennum og fyrir að farma. Já,
Hann er eftir að taka hinn fasetin og byrja bara að jungla level 2 á Grimstrók eins og maður gerir á Venno, sko. Þegar lifestealer er með mjög fá last. Pældi, Darkseerin er með 46 lastit, það er samt búið að næja 20 á mótunum. Já, mitt. Cromwell líka vel farmaður. Hann er með 60, vá, hann er mjög farmaður. Hann, já, frekar svona rólegur. Já, hann er bara mjög slow pace og ég held að það sé gott fyrir dvergana. Af því eins og ég sagði hann, þeir elska teamfight. Já, nákvæmlega. Heyrðu, það er verið að svæfa hérna á topp. Nei, það er bara svæfing, ekkert meira en það. Veit hann ekki að heila svæfingartímið er liðin, eða? Já, allavega er Jökull komin í chatið, hann er þá búinn að svæfa. Nei, hann er ekki bara með okkur í gangi að svæfa og hann er bara að gera eitthvað allt annað, sko. Jú. Er þetta ekki bara Flemming á hans account? Geitinn. Íslandsmeistari í hórframleiðslu. Liðakallinn, Svengi mætti topp. Þeir eru reyndar að reyna að elta. Ok, svæfa. Nei! Ok, þetta og Cromwell mætti líka hann með haste hole í máli, sko. Cromwell með haste, man. Ok, mjög vel spilað hjá Ég held hann hefði vakið hann og snemma þarna, því að Tekki sem var ekki alveg tilbúinn að hoppa. Já, ég held hann bara líka, sko. En það var bara, ég tók ekki eftir Cromwell hérna með Laguna Blade. Hann er komið Travels líka. Og hann Hvernig er farmið á þessu Centaur? Það er ekki gott. Hann er fyrir Axe. Hann ætlar ekki Aetherlands. Fyrir Axe. Hundur kaupir hann Sjaldin strax. Ég veit að farminu sem alltaf lega á Centaur, 3-8. Já, ég meina með... Hann er komið 3 bracera, ok, þetta farmur ömulegt, hann er með useless items. Hann er bara 250 kallað eftir... Hvað fast er hann með? 300 Ok, kallað hann er eftir með skólausa fastinn. Ég held að Lifesteal myndi vera miklu farmaður en hann. Skólausi fastinn. Leiknir að nördast með kurýrin til D-Warda. Já. Það er fyrsti turnin fellur. Mitt-turnin og það er Rún að koma. Ásaki. Það er komið armlegt á DK-in, armlegt Tretch. Það er bad boy, man. Það er að fara í mekkin í pípu. Herru, það er verið að... Þeir eru að fara 2 bot, smókaðir, vel reyktir. Nei, þetta er sko bara, þeir eru smókaðir hérna en það er enginn vort til að sjá þetta. Það er curry að elta þá sko. Veitu, hann nær stönninu. Vá, hann var ekki með takkan tilbúin fyrir rage. Holy shit, ok. Já, með takkan í vasanum, þú þurfti að setja hann á lyklaborðið áður og nýta á það, held ég. Svæfing! Sofa, farðu að sofa, gamli. Bang. Já, flott. Ok, Kitty Curry er að vinna 8-1. Holy shit. Heyrðu, Frikki, það þarf að aðeins að passa svæfi tíman á liðið þitt. Vekja. Heyrðu, go top. Það er veggur, úl. Epic Center, já, ekki hleypur hann þetta af sér, nei. Gott pick-off, svæfing. Miklar fyrir... Hann örsplittar. Já, hann hýla bara gegn þetta. Fyrir ekki raskat. Hanna kemur það sem við vildum sjá, Tríant Swordsæður. Herru, bara að lemja. 200 damage ET. Nei, hann fór bara, hann er að fara að forma, skóinn. Nei, hann taka Rún. Flott. Nei, ég veit alveg að þú ert ekki stressaður, Frikki. Þínir menn er ekki þekktir fyrir að vinna lanes, þeir eru þekktir fyrir að vinna teamfights. Já, það eru þekktir fyrir Ultra Wombo Combo. Segur Tríant, lemja turn. En hinnir eru samt með, sko, hinnir eru með gott counter initiate með þessum ET Centaur, sko. Já, það er rétt, sko. Þeir eru með góða leiðir til að díla við þessa tímafæta.
Ok, bad boy. Nei, big boy, þetta hann. Þeir heita náttúrulega sama. Já. Og það er bara næstu tur, það er alvöru kistla. Cromwell fokkinn brjálaður, sko. Hann er að fá Ravens Axe fyrir mínútu 15, sko. Hann er að rössa trommurnar á E.T. Já. Ok, Leifborn Helgi var... Hvað var í kvöldmatinn hjá þeim, sko? Hann að æfa sig. Ok, sko, línan er með 8K network. Shit, hvað hann er förmur. 111 lastit. Þessi lína er aðeins förmuð, bara smá. Já. Hún er svona svipið á förmuð og carryinn í liðinu mín er alltaf formaður eftir að ég er búinn að secura laneið fyrir hann eða þróa því, annarkvort. Hann er samt alltaf jafn formaður. Það er besti support sem ég sé á æviminni, sko. Heyrðu, ekkert svona ruggleis hérna. Bítu. Horfðu á... Penguin, Mörgæs. Hann er svo nálægt relikinu! Já, Reitz! Fyrir frikka! Bítu. Ok, hann gríti í lemrið grip. Ok, treyjandinn. Tætt. Wow. Ég held að hann myndi bara fara inn í krep og hlaupa í burtu, sko. Já. Ok. Gleipnir er með mana boots að fara Axe. Er það ekki smá gríti, eða? Bítu, það er eitthvað að gera svona. Það var góð Gleipnir, sko. Nei, bara beint í Axe. Kemur tekkis, Æ. Hvað ég hati þessu hetju, maður. Cromwell cancela líka Ég hef ekkert á móti þessu spilara, en þessi hetja er ekki... Hann er líka þessu Axe! Akkur er hann með þetta Shadow Amulet? Hann ætlar að grífa. What? Akkur er hann að fara Shadow Amuletin í... Axe? Hann ætlar að grífa. What? Hvað er hann að fela sig undir sprengjunum sínum, eða? Cromwell þarf að halda þessari keislu áfram, sko. Hann þarf að fara að drepa eitthvað. Hann er að gera eitthvað sem ég skil ekki. En Snorri og Dörgurinn er að dodga ekkert eðlilega vel samt, sko. Nei, þeir eru bara að spila Dota. Já. Penguin farin að farma. Þú veist, þeir eru að splitta mapið mjög vel, sko. Já, þetta er alveg smá skrítið eitthvað. Samanlagandi frikka, hvað er ekkert hann bygglu, það er alveg rétt. Það er rétt, sko. Hver setti liðið saman? Hver er, þú veist? Ég setta lið saman frá ég PMaði bara eitthvað random gaura. Setta lið saman. Já, random gaura og þekkir á ekki nýja. Nepp, veit ekkert hverju þetta eru. Fann það á Reddit, þetta er einhverjir, úkrænski frændars og Heroin Horse sem er bara Guardian að spila með mér í mótinu. Og gafst þeim kennitölu og svona, þá voru gjaldgengir. Ok, Cromwell, dreftu, please, sko. Þarna. Hann heitir. Bing! Ok, við erum með 2 supporta í leiknum sem eru báður að rössa Axe. Hann er komið Sjardin líka, núna er Cromwell... Hann getur gert það sem hann vill, sko. Ég var alveg til í eitt glimmer á þessum Grimstroke eða Solar Crest eða eitthvað áður en hann fyrir Axe, sko. Það er ekkert vitlaust. Glimmer er rosalegt item hérna, sko. Sama með hennar Tekkis, hann má alveg kaupa... Hvað er hann að gera? Hvað? Hann er með Shadow Amulet, hvað meinarðu? Þetta var ekkert eðlilega gríti. Hann hendi einni rauðri sprengju og stóð inn í tower range. What? En hann var með hulinskikjun hans Harrys, en hún bara virkar ekki undir turninum. Hún er eitthvað glitsuð þar. Ég gef mig eftir 1 mínútu og þú talar hérna með hann. Já, það er eina sem ég kann.
Darkseerin pússar middið með Ion Cellinu. Það lappar síðan í skóginn og brennir creepinn með Ion Cell. Hvað er Ion? Ég er svo lélur í ensku, veit ekki hvort orðin segir hvað þetta er. Þetta er einhvers konar skjöld? Nei, skel? Þetta er einhver kraftaverkaskjöld. Heyrðu, Cromwell með Invisurún. Er hann alltaf með Invisurún, eða? Ég held að hann verið með Shadowblade, hann er búinn að vera svo oft invisaður. Ok, lappa, ég er að lappa. Komið Radí á lífstílirinn, síðan allar hann í SNY og Axe. Axe væntanlega til að, ja þetta er góður Axe, hann getur farið inn í 2 harna til að disarma sem er mjög gott. Tekkisinn er bot, ef þeir sjá hann, þá geta þær góða hann easily. Bad Boy og Big Boy og félagar. Þetta er rosa skrít. Bæði liðin að spila 4, nema dvergarnir að spila 4 og Karriðan að farma, meðan hitt liðið að spila 4 og Tekkis að labba í hringi. Og ég held að það sé betra að spila 4 og Karriðan að farma heldur en Tekkisinn að labba í hringi. Big Boy? Wow, þetta var Big Boy move. Þetta er einhverju svo dýp. Getur ekki refsa þessu? Go. Nei. Bad Boy Biggie! Hvernig er þetta ekki að fara? Strákar, komið inn í vegginn minn. Hoppið. Bad Boy! Guð minn góður. Ég ætla rétt að vona að Rannar hafi náð einhverju þarna af þessu. Þetta var bara 200 manna veggur, sko. Þetta var bara út fyrir samkvæmismörk í COVID. Hann byrjaði að ryksuga 3 inn í vegg og síðan bara jumpuðu fleiri og fleiri í vegginn, Tekkisinn og fleiri. Þannig að kannski pikkuðu Tekkis til að hoppa á vegginn, ég veit það ekki. Pikkuðu hann reyndar áður en eins og Darkseer en... Bíddu, hvað gerðist? Akkur er allir ég er að reyna að finna tilgang. Akkur er allir döðir? Sástu ekki vegginn? Ég ætla rétt að vona að þú sé vegginn. Ég veit ekki, ég var með POV á línu. Bíddu maður að sjá. Lína dó allavega. Það spól tilbaka bara. Bad Boy til 3 manna vegg. Það kemur ekkert óvart, sko. Nei, hann er sjúkur á Darkseer. Akkur bannaði fólk ekki Darkseer á mótinu? Hann er sjúkur á öllu, sko. Þetta er bara chatboy sem við erum að tala um, sko. Sjúkur á öllu, hann er örugglega ekki góður að Tekkis þrýst. Það er endar enginn, nema Frikki. Keisla, já, einmitt. Já, nema Frikki. Segðu þetta aftur. Frikki er eini sem getur spilað Tekkis og skærað þrýst. Í heiminum. Já. Cromwell er ekki að nota Axe sinn. Í þessu playi, þarna. Já. Holy veggur, ok. Síðan halda það bara áfram að fara inn í vegginn þeir sem voru ekki inn í honum til að byrja með. Holy shit. Teamfight hjá Snorradarkanum er eitthvað annars. Wow. Ok. Það er alveg að koma blink á Bad Boy. En þetta var svolítið illa spilað hjá Kid og Karri, þeir voru way too deep. En ég er að menna, við erum ekki gleðibremsur, við leifum aðeins smá gleði. En megi alveg vera þarna og aðeins að dæfa smá. Já, Högni, það var mér sem Axe Travels mínútu 15, sko. Ok, Cromwell tekur Axe, nei, Ægis menna. Axe, löngu koma. Sko, þeir eru alltaf að spila, ég er búinn að fatta þetta Kid og Karri lið. Þeir spila allir 4 og síðan er Tekkisinn einhvers staðar eitt út í raskat að labba í hringi. Það er ekki ein bomba á mappinu, sko. Herðu, rólegur. Jú, ég sé þessum rauða púnta, sorry. Það er alltaf að gera þetta. Jú, það eru alveg 4. 1, 2,
Go! Hann getur ekki Go! verið í creep samt, þeir drepa hann bara, sko. Stun, núna! Vá, þarna, sko. Annars sáum við kiss. Myndaðalamaðurinn er að borða þarna. Þetta borðað kjöt í karrí, eða? Það er bara köku í karrí. Karrí í Það er köku. örugglega ekki jafn gott. Új maður, veldi í því. Kryddkaka er góð, kannski ekki karríkaka. Það er hann sem var ógeðslega, sko. Ég skil nú, Tekkis, hann pústar turna. Bad boy, þið eru allir í vegg. Sand King, Spríant, já. Ég geta bara Go ekki. sleep. Ok, eitið samt. Ef ég soga, dammit. Ég held að hann væri búinn með þetta. Hann á ennþá últið. Já, mitt hann á ennþá últið, sko. Holy. Thunder Bandit. Go sleep. Next map, please. Ég geta bara ekki grúpað, sko. Holy shit, sko. Snorróturganir eru alltaf góður, sko. Look at my house is amazing. Let's go! Hvað er tríandi með? Ok, ánæður, Holy Locket, fullt af mangos og er að fara í Blink Shard. Wow, hvað er ánæður með hennar tríand? Aha. A plus einhver fyrir mér. Já. Ok, geggja. Geggjuðing. Hörru, sprengja. Sko, Tekkis sem sá núna, þeir eru svo smókaðir. Ef það var að fylgjast með. Ef korarnir í liðinu hans væri ekki svona ógeðislega sjálfsælskir, þá væri þeir búin að drepa Tormentor til að gefa hann Shard. Korarnir mínir vilja aldrei drepa Shardið. Nei, ég vil eiginlega aldrei heldur. Sérstaklega verið að vinna og öskra og liðið mitt ef þeir segja Tormentor. Djöfull eru þeir gáðar, ég ánægð með þetta. Og please, trían. Vá, hvað eru lengi að þessu? Trían. Yes! Ok, þessi tríant er booming! Þeir eru með svo mikið Hvað eru glimmerkips í dagir? Já, Hrannar, nennir að íta á Tekkisinn og sína bergi glimmerkipina sem hann er að kaupa? Hann er á leiðinni í hann, einhvern tímann í leiknum, kannski. Hann er með Shadow-amalinn í Axe. Það er semi-glimmerkip. Hann bara blokkar ekki magic damage. Gerir þið bara ósynlegan ef þú setja kjur í veggnum. Hvað er E.T.-in með? Hann er með trommur og 800 kall. Já, það vantar alveg fleiri Frikki elskar að gera mig að vonda kallinu. Hann er líka að fara í BKB og línu. Ok, hann ætla síðan bara í, síðan ætla hann í Pavis, inn í Solar Crest. Vá, hvað þessi tríant er góður maður. Loksins einhver tríant sem er ekki Mér finnst að tríantin alltaf að fara að splitta. í einhverju fucking Axe build hugleiðingum. Kitty Curry hlaupa þarna fram hjá Snorrodorganum, hljóta að sjá Sandkingin þarna, þeir eru að koma í bak. Getur verið gott að ná að bursta einhvern, en Daddy Bad Boy er bara svo tilbúinn í þetta, hann er svo tilbúinn í þetta. Grómel! Ó nei! Nei, býtu, ok. Óveggur, God, sko. Þetta er samt að fara í hass. Já, þetta er ekki frámælandi og lifandi, þá gengur þetta vel höfum, sko. Sérðu þetta Tekkis Axe, þetta var bara Tekkis Axe. Wow, Tekkis Axe. Sorry, Tekkis Axe er amazing. En Cromwell, hvernig fór? Cromwell hætti að lappa í gegnum vegginn, hann gerir dansaði illusionið. Cromwell últaði mér að segja reitsaðan lifestyle. Hann byrjaði að últa reitsaðan lifestyle og bara veit ekki alveg hvernig þetta fór svona ótrúlega illa. Þeir náðu kannski initiatinu, sko. Ég held að það sé málið, sko, ef þeir koma með óvart, af því að Darkseid náðu ekki að joina strax, sko.
Já. Hann náði ekki Cromwell heldur í vegginn. Það er mitt. Núna er Cromwell bara með BKB á leiðinu og level 18. La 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 la. La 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 la. Ég vil bara sjá E-Blade á línu næst sko. Þá er hann alveg ótrúbandi. Helga geggja á móti lifestealerunum. Já, Ef rosalegt, sko. lifestealerinn er íblættar þegar hann fer inn í eitthvað, hann hlýtur að dispella það, ekki? Ekki hugmynd sko, maður sjá. Þetta er Vilts Hero? Ég held ekki Hann er heldur ekki komið með Axe. Hann Nei. hætti það að fara Axe og það er AC á undan. Held að lammi ekki Axe sko. Q á hann. Nei, ég veit það ekki. Þú veist? Ég veit það ekki. Omnislash tekur íblætt af sér. Minni mig. Já, en ég held að myndi hvað sem er línan myndi alltaf E-Blade sjálfa sig sko á móti lifestealerinn. Já. En hvað sem er disarmuð. Eru lifestealer hoppaði hérna inn í Sun King. Hvað er það leigubíllinn? Sand leigubíllinn. Ó, sjæsir. Hún er með Ó, BKB gott Sigtrún. blink. Ekki góður vekkur. Sjúsjú. Triadin dead, Sun King dead. Hann er samt að fá að berja. Vá, þetta Shieldrún, það voru bara svona, það voru 5 sekundur eða eitthvað eftir að þessu Shieldrúni sko. Getuðu Cromwell? Já. Ó, þið náðu að bjarga honum. Ekki Þessi smaður. veggur, þetta vacuum wall var bara, þetta var bara slæmt fyrir það. Það var ekki nóg vel uppsettu teamfight svo hann geti fengið gott vacuum in the wall. Þannig að Já, þetta gekk það var ekki eiginlega nógu svona, þeir þurfa svolítið góðan vacuum wall til að vinna Já, fæti. þeir vacuum wall inn í Sun King, últu bara það sem þeir þurfa þá getur að lifestealer verður einhver Það alveg þyrftilega svolítið bara, af því að Tríand er komið blink, þetta er bara blink, Tríand, ult og síðan initiatar Bad Boy. Málið er bara, þú veist, þegar Snorrodorgarnir smóka svona og finna einhvern einn gæða, skilju, þeir geta ekki nota allar teamfight últana sína á hann, en þeir hafa heldur ekkert damage til að drepa hann. Eða nota ekki teamfight últana, sko. Ég held að þeir hafa freka bara átt að fara eitthvað orda í kringum Rose eða ít út þessum lanes eða eitthvað, ég veit það ekki. Eða bara koma neyður einhverju vision eða ekki góan sem er í low groundinu, skilju. Ekki sér enda núna komið sko Mac og er að fara í glimmer. Ég treysti honum sko, þú ert bara heyrur. Takkur! Mm. Já, bara ef þú vilt. Deitar líka á DK er mjög hættulegur og er eiginlega sami með allt þetta magic damage lengur en já, ok, Grimstroke líka keypti forstaff okkar, hann hætti við Axinn. Það veit, Snorrodörgarnir ná að secura Rosen, það er 1,5 mínúta í hann og meðan er Kitty Carry að pussa top. Og Tier 2 notar DK últið sem er þetta frábært Þeir tímasetning. hljóta að bakka á hann að Rose byrjar aftur. Vil þeir ekki forsa bakki eða? Þetta er mjög Tríand langur farinn. Rose respawn timer sko. Herru, það er komið Mac á tækið sinn. Useful item. Já, ég var að segja það. Já, takmarkaði hlust. Já, ég veit, þú hlustar ekkert á mótstjórn sko. Nei. Herru, ok, Herru, hann Snorrodörgarnir fór í Axe. Grimstróki. Nei, hann fór í forstaff. Forstaff? Ok. En sko, Snorrodörgarnir yfirgefa Rose-svæðið, núna geta Carrymen Já. komið og dívorta. Þeir eru ekki með TP heldur, þeir TP allir boost. Og það er Hann 40 er sá sekundir nokkra Rose. vekja. Það er einhver kom... Já, þetta er Tex. Já, Snorrodörgarnir gefa hérna Rose. 30 sek í hann, hinnir getur gefið hann tilbaka áður en hann spónar. Já, bara ekki gera það sko, við verðum að
Svona verða þær að eiga þetta svæði, sko. Drekinn kemur upp leið og Rós kemur upp. Já, Og með AC nú þurfum við bara og Grimstrók, nú þurfum við bara snorrandi til Grimstrók Axe og þá bara Axe, Línu og DK Winfight. Double Illusions, já, hreinsistöðin, Gleipnir að hreinsa til í þríðningnum. Rétt svo missa af Rósinu, menn ok, hann fyrir topp. Big Boy er á leiðinu að reyna að skáta þetta eitthvað. Ég held að hann vilji frekar, ég er bara að fara. Nei, þetta var... Þeir sjá þá, sko. Þetta var first pick Tekkis eins og alltaf frömmi minn. Já, það er bara Snorradorgin að gefa svæði. Þetta var... Þetta var 8. pick DK, eða ekki? Jú. Það var svona Sun King first pickaður. Síðan kom Tekkis. Og Elder Titan. Síðan kom Treant Darkseer, síðan kom síðan kom Lifestealer, eitthvað. Já. Lína, DK. Síðan Grimstrók síðasta picki hjá Snorradorgunum og Centaur frá last pick. Sun Kingin er að fara í BKB, ok, síðan ætlar hann í Axe, hann er búinn að kaupa... Hvor ætlar hann að kaupa á undan? Hann er með Ogre Exit og Point Boosterinn. Hann er samt með BKB-in Q á hann undan, kannski fer hann í Axe á undan, ég veit það ekki. Ég held að hann ætti bara að fara í Jules eða eitthvað, sko. Bara hendu öllu inn, íta á Bloodstone síðan og Júlsa sjálfu sig og hann deyri ekki á sér línu. Já, Júsi good item. Já. Byttu. Arneus. Penguin. Hörru, já, Thunderbandið er þarna. Var vel spilaðan. Það eru íti út leinunum og láta að velta sig þarna. Sástu hvað Sölvi skrifaði með Grimstrók? Já. Tekkisinn er að platta Sölvi líka veit miklu meira en ég, sko. Hlustið frekar á hann heldur en mig, sko. Ég er hérna bara eitthvað að babla og vera leiðilegur fyrir Frikka. Frikki verið ánægður og finnst gaman. Ég er bara content creator. Ég sé bara að gera klippur fyrir mótorstjórn. Það er rétt, sko. Það er náttúrulega í samningnum að við eigum allar tekjur sem að þú aflar bara lagt beint inn á okkur. En Sölvi, það kom hérna góð hugmynd að pikka Fjarka Terrorblade í meme-klúbnum. Baldur er bara á Terrorblade, hann þarf bara að íta á Q og svo getur hann bara lagt sig og fara á TikTok og íta bara á Q. Það er alveg góður radíus til að hitta því. Þannig að það er kannski hugmynd að hann leifir bara óvinnihetjunum að farma ógeðslega mikið, sér ítir hann bara Q og þá er hann verið farmaður. Hann kaupir bara Aetherlands og Bloodstone og þá fær hann með sem meira reyns og meira AoE af því. Það gamli góður en hann gæti reyndar gert troll sönderplay á Bjóralda sem væri svolítið skemmtilegt fyrir mig en ekki fyrir þá. Hefur það verið að svæfa hérna? Já, Kitty Curry er að spila ekkert eðlilega vel. Holy vekkur! En Tekkis er fljótur að setja. Tekkis, Leikurinn minn er að lagga bara, sko. Þetta var óheppilegur tími til að íta á Surge og hlaupa í burtu. Já, hvað gerðist? Leikurinn minn laggaði bara í hæklur, sko. Ok, Penguin er að berja. Eftir
Það er hann tippun, hann er ekki tippun, þetta er teamwipe. Wow, geggjað. Hvað, var þetta eitthvað buyback eða? Já, buyback Já, á... Darkseid 3. Sko, Bad Boy ítti á Holy search og hljóp bara bakarslaupið inn í þessu tekkisúlti og fucking smassaði sjálfan sig. Leikurinn minn bara fraus í hálfa sekúndu þarna og allt í henni var allir dauðir. Holy shit, sko. En fylg teamfight sem að Snorri og dvergarnir bjóða upp á, sko. Hvernig heldur þessi leikur fara eiginlega? Ég held nefnilega að... Ég held að Snorri og dvergarnir vinni þetta núna ef þeir vinna svona fight. Lifesteilið verður bara feitur og feitari og... Þú veist... Kitty Carry er svolítið komnir yfir held ég... Eða komnir á píki sitt, sko, en Snorri og dvergarnir eiga alveg meira inni. Þeir eru með miklu sterkari teamfight spila. Já. Snorri og dvergarnir líka eru bara að spila mappið betur fyrst mér. Þeir eru að splitta svo vel og neyða Kitty Carry til að hlaupa um og eitthvað svona. Ég er bara svo hrifinn af þessum í... Já, reyndar E.T. er reyndar alveg, getur alveg unnið eitthvað teamfight bara með góðu últi, sko. Já, en... Mér finnst hann ekkert vera að breyta leiknum eitthvað, mér finnst hann ekki vera búinn að koma með einhver brjálu sleeps og sleeps inn í Earth Splitter eða eitthvað svoleiðis, en... Hann er bara búinn að standa sér fínt, sko. Hann gerir samt helling, sko, þú veist, hann minkar armor og minkar magic Já. fyrir línuna og DK-un, sko, sem er alveg huge. Gott kit sem þessi hero var með, sko. Jú, og líka gott synergy með tekkisnum þar. Líka magic resistance. Heldur að Kid Líni, Bolsi Líni sé með sprengjarnar á skrollvílinu eða? Það er rétt að vona það, þetta er eina hetja sem hann spilar. Ég hef ekki séð hann spila aðra hetju, held ég. Jú, það er ekki svo að bönnaðar eitthvað þarna og þá spilaði hann, ég man ekki hvað. Hann hefur spilað Venge, Grimstroke, Hvað, Instadale. Hann var í einhverju ernisplay hérna, ná sér í vorta. Æ, þeir eru allir hérna strákar. Já, og þeir eru svona sem support og segir bara ég fann það og þeir voru smókaði strákar en þeir voru að sérna Já, ég hugsa alltaf, ég ætti ekki að labba hér og segja bara æ, Já, það er dauður. Segir bara að þeir voru Ok, smókaðir, smoke. þá sé ekkert endilega smókaðir. Nei, Triad, nei! Bíddu, hvað You lost the, oh. Hvað er þetta að segja? Já, hann farið í Axe. Triad er búinn að missa alla virðingu mína. Frikkið, ég vonaði skammur Þeir eru að gó á umulega hitjur til að byrja á. Og eyða miklu í hann, þeir eru búinir með stærsta tíma, en þeir eru bara að lappa inn í hann. Hann er ennþá lifandi. Þannig er læðstil. Ekki sé ennþá lifandi. Þetta er Bad Boy. Hann átti ekki mana fyrir vegg. Hann á ekki mana fyrir veggnum. Og hann er með point booster í backpack en hann er með bracer í inventoryinu sínu. Shit. Penguin lemja. Penguin fara. Þetta er ekki gott fyrir Snorradverkana að byrja á Centaur, sko. Og Takkisinn lifir með þess að lifir af Sankingin. Já, Sanking er bara komið með bæði Axe og BKB, shit hvað hann er farmaður. Já. Heyrðu, Bittu. Hvað er Þetta var hættulegu forstaf en vel gert. Já. Þetta var calculated forstaf, hann átti svona 4 á mér. Það vantar bara glimmer. Please, kaupi glimmer fyrir hann, sko. Holy shit. Ok, það er ekki langt í Axi. Já, Gleipni. Nei, mitt. Ernir mjólkurfærnir komin í tjatið. Elsku Snorri minn. Bergur, þið getur kannski rætt saman með Undying, þú og Snorri, það er uppáhaldshetjan hans, eða eina hetja sem hann spilar, segir hann. Ok, komið íblöð á línu. Langur og stæmir, já, það er heldur stert. Og líka í Yasakaya, áhugavert.
Fyrir Shardá, Glitnir, Infest. hann sér hann. Þurfum við ekki Shardá en Elditætana? Hvað er hann að kaupa? Ag? Hvað gerir Ags á Elditætana? Hann fær BKB þegar hann, eftir hver margar hitjur hann næri í Astral-dótið. Ó, ég held að það væri Shard. Ó. Shardin þá getur þú veist, staðið, sett, þú veist, þú getur Já, getur hoppað á milli. hoppað inn í gæjan, skilur, Astral-gæjan. Ég held að Shardið væri BKB-in. En að koma með Ag var alltaf með fullt af pening á Point Booster og 3000 skall. Hann ætla ekki að skeiða buyback, það sem er skynsalegt. Já, ég held að vilja eiga buyback. Heyrðu, það komið Lotus og... Tekki... Shæ! Byttu, Tekki sér að beita á allinn. Minefield Sign. Nei! Thunderboltinn er bara dauður! Heyrðu, shæs! En Penguin er alveg einangraður. Hann hoppar inn í DK, ok. Byttu, BKB á túra. Og hann fer inn í... Þetta er svo awkward fight! En Penguin er dauður bara held ég, sko. Eða hvað hann er að lemja? Hann átti reit. Hann á 2x vaff. Hann getur farið inn í... Hann er 10 sekundur inn fyrst. Æjæj. Svo hvað Tekki sér fucking góð hetja maður. Þetta er annar Rax allavega. Hann þarf að lappa aðeins hærra upp svo hann hægt að missa þessa attacks. Það er buyback og lifestealer. Já, og Sanking buyback er líka. Ok, það þarf að koma betur að inn... Þeir vinna ekki fæta... Rósen er komin. Þeir vinna ekki fæta... Þarna... Dvergarnir nema góðu vacuum walls. Já, það er þannig að Þeir mega ekki hlaupa svona upp og fá þá í smettið og þurfa að bregðast við. Þeir þurfa að geta sett þetta upp sjálfir. Með visioni. Þetta var bara ógeðslega awkward fight eitthvað að hlaupa upp og bara tekja sér andlitið og... Spiluðu midgameinn svo vel, sko, en... Já, þar náði Bad Boys og góðum vacuum walls fyrir þá til að vinna fightana. Hann er ekki búinn að ná því núna í síðustu 2-3 fightum, sko. Hann er fyrir Axe. Er það að berja, eða? Það er risarós fight. Hver er að fara í Axe, eru? Já, Darkseid. Byttu. Þetta var Þeir ná Tekki sinum, en hann er mjög tanky. Þeir gera ekki... Þvílíkur veggur. Nice, Gerir damage, hvað varst að segja? Holy shit, veggurinn, sko. Gera damage með þessu. En núna er þetta búið. Cromwell er ennþá sterkur. Byttu. En Kutia, DK. hann á ekki Grótt ís. Satanic. Þá er það dörgrunum með hann á fight, sko. Það er 2 buyback komin. Þvílíkt stun, double stun. Ég hvað þarf að lemja. Það þarf að lemja. Nei, ekki lengur. 3 seki í infest. Tekki sinn. Oh my god. Ok, DK er komin upp á... Hann notar aldrei open wound á þessum lifestealer. Náður honum? Já, náður honum. Holy fuck, ok. Getu, buyback bad boy. Rage buyback held ég. Næ, sér. En já, ok. Þetta var svalur fight maður. Þeir ná að... Ok, þessi lifestealer, hann verður að nota 2-falt sitt. Hann er hlaupandi á eftir fólki allan fightinn og hann er ekki að nota 2-falt sitt. Ég er búinn að taka eftir núna 2 fight í röð. Já, hann notaði það bara einu sinni í þessum fighti, sko. Þegar við erum komið með Axe á Grimstroke og Axe á Darkseid, þá erum við komið með vegg, lemja illusion og búa til illusion. Það er fullt af illusions. Já, þá er þetta 10v5 fight, sko. Já. Þá hljóta þær að vinna fightinn. Þeir geta nota allar óvinnuhetjurnar til að fighta fyrir sig. Hann fekk Axe líka á DK.
Já. Þegar mér finnst Tekki sem búin að vera að spila hann leik mjög vel. Hann er alltaf að beita eitthvað kjaftaði og þeir byrja á honum einhvern veginn og hann lífur þetta bara af. Æ, hættu þessu. Bittu, vakuum inn í deyja. Bittu, Sand-King. Sand-King. Drepa hann á Tæsis, Tæstur. Sand-King lifir. Júlur, hann er ekki mjúlur. Híla í gegnum þetta, sko. Hvað er ég að sjá? Þá er hann ekki. Sand-Kingin er... Já, hann er innvis. Ok. Þetta hlýtur, já, kalla kiki. Holy shit, ok, Kitty Curry taka leik 1. Ok. Shit. Frikki, hunskast í vinnuna og gerði seríu fyrir okkur. Vá, sko. Ok, mjög vel spila hjá Kitty Curry. MVP. Cromwell, það er ekki bara... Getur að vera einhver annar eða? Tekkis. Ertu þarna? Ég er hérna sko, ég er að hugsa. Tekkis? Nei. Þú mátt alveg hafa Tekkis, eða líður betur með það. Nei, ég held Cromwell, sko. Hann átti sturla leik náða 7. leik í Sand-King mitt sem að ekki margir geta gert. Já. Og var bara flottur, sko. Prove the haters wrong að eitthvað Timber, Pang og banna en hann á ennþá fleiri hetjur, sko. Ég vil meina að leiða þessu Tríant Q upp og hann ætlaði að kaupa Axe, það fór allt í fjandans. Það er bara þetta sem þetta item gerir, sko. Tríant Axe, not a fan. Það er þetta rétt. Leið og hann Q-aði upp Axinn, þá fór allt í fjandans. En mjög vel spilaður midgame hjá dvergunum. Síðan, voru þeir ekki bara lacking of damage fyrir utan 4 manna vegg, eða? Ég held nefnilega... Ég held sko að... Sko í midgameinu voru þeir alltaf að bíða eftir að Kitty Curry kom eitthvað að pússa og síðan komið með svaka teamfight, skilur, en síðan byrjuði Snorri og dvergarnir þegar þeir voru að... Þegar þeir voru að smóka eitthvað á elda og þá gekk ekkert hjá þeim, sko. Nei, þetta var alveg sko... Þetta var alveg smá awkward, sko. En... Ég held að þeir myndu klára þetta eftir að þeir tóku þetta niður midgameins, dvergarnir, sko. Ég held það náttúrulega líka, sko. Síðan bara fengu þeir ekki góðan fight aftur. Þeir voru að spila mappum miklu betur og svona, en... Þú segir, já, það er bara, þú veist, dóu of oft held ég þar sem þeir voru að reyna að smóka eitthvað og finna bara einn frekar en að labba inn í eitthvað svona alvöru vision þar sem þeir sjá Kitty Curry, þeir þurfa þannig teamfighta, sko. Já. Eða þeir eru ekki með mikið single target, sko, og þeir eru ekki með mikið að CC sem hjálpar þessum lægstýrir að lemja eitthvað eftir að jumpið er búið, sko. Men lægstýrir, ég veit ekki hvort að hann sé langt sinni að spila lægstýrir og haldi bara Tjóltrofið var ennþá passív, sko, en hann hefði drepið, sko, já, kom hann að 2 fættar sem hann notaði ekki. Og í báðum var hann svolítið kætaður að hlaupa eftir og hefði getað notað Tjóltrofið. Já, mjög mikið kætaður, sko. Hann var svolítið kætaður bara. Og síðan bara leið og reyt sem var búið, þá var hann bara drepinn. Og bara línu alls konar drast. Chain stun drasl inn í hann sem bara fokkaði hann upp. Það var alveg erfitt. Hann hefði kannski þurft að fara bara í B-kapja með þessu reitsi. Hann geta að fæta betur, en... Alltaf eitthvað sem þú vilt ekki gera nema þessi mörg sæli sem átt er. Já, ég held nefnilega að bildið svona almennt á lægstýrir sé að þú vilt fara sko í... Annarkvort, þú vilt fara í Sentinel-Jassa, stundu þarf það fyrir matta en það er náttúrulega ekkert silence. Viltu alltaf byrja að ræti í? Já, ég meina það, byrja náttúrulega að rata í og eitthvað og síðan viltu fara í, ef þú kemst upp með að fara í Sentinel-Jassa en það er eins og eins og hann vantaði bara B-kapja út af þessu línu, sko, Rage var bara ekki nóg. Ég var bara línu, Centaur, Tekkis, DK, Axe. Þetta var bara svo mikið, já, Tekkis, Axe, Tekkis, Stun, Tekkis, Q sem slóar hann. Það var bara svo mikið til að henda á hann sem fokkaði honum upp, sko. Bara þegar hann var ekki reitsaður, þá var hann bara kætaður í drast. Já. Já, Cromwell með 62 damage. Já,
Hann var stór þennan, sko. Þarf að fara að banna línuna hans núna, eða? Ég held það, sko. Jæja, nú kemur Frikki með eitthvað alvöru sull sem við höfum aldrei séð áður. Heldur það? Nei, þetta er alltaf það sama hjá þeim, fröken teamfight. Þetta er bara eitthvað Darkseer dót, sko. Ég held að við munum sjá Úrsu og ég held að við munum sjá Mars. Nei, ég veit ekki, kannski ég held að Kitty Curry muni banna Darkseer núna, sko. Ég fíla Úrsu meira en Lifestealer, þótt að mér finnst Lifestealer hann er sterk hero núna, en samt eitthvað Það er samt ég smá hef að aldrei fílað hann, sko. í svona leikju þarftu smá að drafta í kringu það, sko, eins og þú þarft eitthvað sem að getur virkilega verið að slóa eitthvað í AOE, sengingin veið bara ekki upp á nógu mikið, sko. Já, þau náðu ekki 3 manna vegnum og á hausnum á Lifestealer, þannig að hann barði bara endalaust inn í öllum þessu illusionum og slói. Þá var hann bara elta skotta á sér. Já, mitt. Hvar var Alkpikkið? Velkættur. Já, Alk er enda líka gigastóra hann, sko. Ég hef náttúrulega búinn að segja við Frikka, ég sagði við hann áðan að hvar er SF-pikkið? Ég er búinn að fá það í hausinn, hvað SF-spilarar eru. Ég ætla að hendi 5 minna pásu, síðan fyrir við bara í næsta leik. Já, ég er búinn að búið til lobby, Já.
Já, velkomin tilbaka. Ernir farin eitthvað. En leikur 2 var að hefjast. Kitty Curry vann fyrsta leik. Bara frekar samfærandi. Náði að spila sig í gegnum þetta teamfight frá Snorra og dvergunum. Og sjáum núna að Snorra og dvergarnir eru second pick núna en ekki first pick, þannig að þeir banna núna út Sand Kinginn. Það var svipið bann hjá Kitty Curry að taka aftur tagið sinn. Tag ís. Ok, first pick Underlord hjá Snorra og dvergunum. Langt síðan maður sá þess að hittu first picka í deildinu þar segja. En Það er svolítið skrítin. Hvað? Er hann að finna eitthvað til að watcha þetta svo getur farið inn í þetta? Hanna, Gleipnir. Það er svolítið skrítin. Er það ekki skrítin Snorra-hetja? Dvergahetja? Nei, ég meina kaupir árur, getur ferðast á mappið, vera með liðinu einu. Þetta er samt ekki þessi stóri teamfight hetja sem að Snorra og þeir eru mjög hrifnir af. Nei, mitt, en þeir hafa alveg pikkað Underlord áður, sko. Já. Það er Disruptor. Ok. Þetta er náttúrulega teamfight hetja og virka vel með Underlord. Þetta er ógeðslegt lane ef þetta er fjarkaðan Disruptor og pikka þetta stundum fyrir Þessi 5 milli. Disruptor. Gæti alveg verið, sko. En Gleipnir er Disruptor spurði. þetta er líka alveg ógeð í leiknum sjálfum, sko, ekki bara laneinu. Disruptor er góð hero. Hún hefur teamfight og hún hefur catch. Það er það sem þú þarft. Gott copy-pasta hjá Sölva þarna í chatinu. Og það er bara sama opnun hjá Kitty Curry. Ósammála þessu, ég spilaði 2 leiki þar sem þeir voru báðir með tekkis og þeir voru runnust frekar easily. Ok, það er aftur í tíinn. Já, bara fínt held ég, þetta er ógeðslega sterk hetja, sko. Og Já, hann tók ekkert eitthvað svona yfir eins og E.T. gerir stundum með fullt af damage sem fyrir á lemur niður eitthvað. Mér fannst hann bara vera að setja svolítið upp teamfightana þeirra. Hann var svolítið fyrir utan að spila svona spellcasting E.T. hann náði samt ógeðslega góðu leini fyrir DK, sko. DK var að frífalla. Já, hann var flottur á leininu. Ég held að hann spilaði bara alveg ágætlega á þessum. Já, ég bara, hann spilaði svona frekar svona spellcasting heldur en að standa bara inn í og face berja þig niður, sko. Já, Teamfightana. það er líka bara sko, sem Hann E.T. er náttúrulega ekkert hann er heldur ekkert að farma þannig að hann hefur ekkert itemum til að standa í andlitinu á þér, hann bara deyr. Hann líka getur Held eiginlega ég. ekkert
hann getur ekki gert það sem í svona teamfightum sko. Þú veist, hann bara deyr á þessum, ef hann lappar inn í hann Sangking eða Darkseer dót sko. Bara einsta deyr. Herru, já, það er Axe. Þeir hafa nú alveg spilað þetta áður líka. Axe Tekkis launið hef ég séð áður hjá þeim. Hvað ætli Tekkis bildi sé þessu leik? Þessi ekki að sama. Shadow Amulet inn í annað Shadow Amulet, destroy item og fara AFK, sko. Kannski fer hann núna bara í... Nei, hann rushar alltaf Axe á sig, heitju. Er það? Gerir hann það alltaf? Ég held það. Mér finnst hann er oft með Axe sko, en ég held að hann rushaði það ekkert endilega. Ég veit ekki, kannski ekki ráða. Ég meina, það virkar náttúrulega mjög vel í síðasta leik. Darkseer insta-dó og Grimstroke næstíð búinn að drepa karriðin sinn með forstaff. Já, ég held að vera öðruvísi í þessu leik. Nú þeir hafa kannski ekkert oft lent á móti ykkur Tekkis Axe í leikjum. Þetta er líka... Þetta er alveg svona, þetta er ekki vinsæl hetja, núna. Underlord náttúrulega bara andstæða við Darkseer sko, þú ert ekki að taka sprettinn eitthvað sem Underlord, þú stendur á sama stað allan teamfightinn eiginlega. Talandi um að standa kjör. Crystal Maiden. Já. Crystal Maiden, ok. Þannig að þetta gæti verið Fjarka Disruptor, það gæti verið Big Boy spilarinn mögulega. Ég held að þetta sé Fjarka Disruptor sko. Já. Já, Siam, hún er, finnst mér alveg oft góð í lane á móti Axe. Þú stoppa hann og slapp hérna að vera Axe á móti þessu Frostbite sko. Og það er Ursa. Sko, herru, ég spáði fyrir að það væri Ursa í þessum leik. Ég held að þetta er 1-1 núna sko. Mörg þess að Ursan er ekkert grín sko. Og þetta er líka mjög sterkt lane. Þú veist, þeir eru með Ursu CM. Ég veist ekki, kannski verður CM bara einhver matur fyrir Axe Tekkis eða þú komum með level 3, veit það ekki. Hikari er að hugsa sér mjög vel hvað það vilja pikka þarna og enda línunni bara aftur, af hverju ekki? Hvað tekur á móti línu mitt? Þú sem mitt enthusiast. Mér finnst Perk alveg fín. Það er bara hétti, þú veist, Sangking in theory hélt ég að það væri bara fín sko. En það kannski líka kemur inn að Cromwell er aðeins sterkari spilari heldur en Thunderbird kannski bara út frá ranki og svona en þú veist, það er bara ekkert eitthvað sem vinnur línu mitt. Kunkka líka getur verið mjög góð en Kunkka er náttúrulega algjör ass hetja núna. Hún er það sko. Og ég held Primal líka. Primal er held ég gigasterkar á móti línu. Af hverju? Þú kemst ógeðslega auðveldlega á að það. Lína gera ekki nógu mikið damage almennt á móti Primal. Það er kannski erfitt fyrstu levelin en síðan þú veist, þú getur alveg valtað við línu þegar þú komir level 5, 6 og 7 á Primal sko. Ok. Ég er huge Primal fan. Ég held að Primal geti alveg refsað línu svolítið sko. Alban, DK-ban. Þannig Ember náttúrulega góður líka. Já, svona, alltaf lagi, getur. Ég veit ekki hvað hann spilar, hann Thunderbird. Hann spilar Kotl? Hann spilar Kotl reyndar. En ég held að það var hraðara, bara, þeir taka Lúnu, ok. Þeir vilja gera þetta 1-1. Já, þetta er svolítið svoleiðis spil. Lásuður ekki patch notes, eða? Ok, ef þeir vinna með þessari Lúnu, þá eiga það bara skilja að vinna þetta 2-0. Nei, en sko... ég hef ekki séð þessa hetju í pubs eftir ég held nerfið, sko. Mér fannst nerfið, þú veist þetta var alveg mikið nerf, en ég held að ef þú ert enda að spila Lúnu í góðum leik, hann fær frítt lane á móti Underlord til dæmis.
Og ef þú speila bara á þetta kandadót, kaupir frekar Daedalus eins og sumir voru hvað sem að gera, þá skiptir level 20 taldan ekki jafn miklu máli, sko. Og kandanum fyrir skiptir þá náttúrulega engu máli, sko. Ég held að Luna sé ennþá alveg lúmst sterk hetja, sko. Þú veist, Ég held hún sé bara ónýtt, sko. Í svona leik samskilur, þú veist, þetta er góður Luna-leikur, einu er kannski Ursan en þú veist, þú ert með Axe til að hjálpa þér með Ursuna seinna í leiknum. En ég held að í-tíðin þurfa að reyna að vera aðeins meira takki núna í þessu leik, sko, að línan og Lunan sé ekki bara fókusuð strax niður. Það Axe sé ekki nóg að vera einn takki gæði. Það fóðu skemmtilegt. Heyrðu, þín hetja! Tengja Emberið maður, vá. Þín hetja! Já, ok, ég er spenntur. Mér finnst bæði lið bara með gott draft. Hvað er þetta Axe-skinn? Þetta er frá 2013, sko. Þetta er alvöru þessi komin til að helda, sko. Let him Já, go! Sérðu þetta hendurnar hans, að hann er bara, sko, bísipinn hans er bara jafn stór og þessu séam, sko. Þetta er bara eins og Baldur Gauti í eldhúsinu. Hann er flottur þar, sko. Heyrðu, það er líka furry séam, við skulum ekkert slæti við það. Já. Úrsa með hatt og cowboy. Ég er ekki fan af þessu Ember-skinni, en hvað er þetta? Nei, heyrðu, hann er með Crimson Lununa. Þetta er endar ógeðslegu köttur. Þetta er ógeðslegt Luna-skinn, sko, en Fyrir utan hann Crimson er með Crimson hendina. hendina, sko. Ég er líka ekki fan af þessu línu-skinni, sko. Nei, ég held að það sé nú engin. Heyrðu, ok. Predictions. Heldur að Snorri vinni á því að þið pikkuðu Lúnu í kitta eða? Ég ætla að segja Snorri, en dvergarnir vinni, mér veistu bara með... Nú eru Kitty Carry með 2 useless hero í staði fyrir eina. Þannig að ég held að Snorri og dvergarnir vinna. Þetta var reynda mjög erfitt lane held ég bótt fyrir hennan Axe, sko. En spurning bara hvað Cromwell nær að gera á þessu línu, sko, þegar... Já. Þetta eru statar. Já. Ég ætla að spá 1-1 núna. Þetta verður 1-1. Herru, hinn í lið, það er sama draft hjá Kitty Carry, nema núna erum við með Lúnu í staðan fyrir Lifestealer og við erum með Axe í staðan fyrir Centaur. Þú kynnið Snorra og félaga. Þetta er sama lið! Í Snorra? Sumir spilarar. Já, það er alltaf lagi. Thunderbotted Ember, en Penguin, Botted Bad Boy að spila Underlord, Disruptor Big Boy og Gleipnir spila Siam og hann byrjar með 2 Sages Mask, ok, það er epic. Með Mana Regen Amp. Já. Áhugavert. Hann tók Cold Comfort. Ég var að spila Semi gærið fyrir þetta, mér langar að prófa hana aftur eftir einhverjar breytingar. Þar er verið að pikka hinn fastinn. Hann er Freezing Field fastinn. Já. Eða hvað sem hann heitir. Þá er verið að pikka hann allan á pro-trackarnum, sko. Þetta er enda mjög þægilegt að vera Ember með Siam í leiknum, sko. Og ég er náttúrulega bara metaslave, sko. Ég er bara huge fan af Siem að taka bara 3 mango, pikka Q12 off og berjast level 2, sko. Já. Vil ekki sjá þetta árudrast level 2? Liðin splitta bara rúnaðunum. Og meðan liðin splitta rúnanum þá splittar Jökull genu heima bara í króknum. Bara helvítis krókurinn og Jökull að splitta genu, sko.
Hvað okkur er Jökull að segja að ég sé komin inn yfir í the dark side og þér? Það fann að fleima í kelli. Var ég ekki eitthvað þekktur fyrir að vera alltaf að flame á streaminu mínum þó ég væri að reyna að vera mjög unbiased og ekki að flama, herru, byttu, Ok, húrra. hann er með counterhelix level 1. Já, Ok, það er ekki að klikka en ok. það er skemmtilegt. Nú séum við búum allt manna sitt fyrir level 2. Cromwell er með fullkomin last hit ratio. Nei, ok, leiði ég að segja þetta auðvitað klúra hann last hiti. Ok, gott dodge á Thunderbandið. Hann er að láta alveg heyra á línunni, sko. En hann er komið bottle á undan. Betri last hit á Cromwell. Jökull, ert þú í skýrjar núna? Það er minn uppáhald, sko, einn af mínum. Herðu. Ok, Cromwell er alveg Bíddu, hann er ekki með. Já. Þetta er erfitt sem Ember, sko. Ég er alveg bara að horfa út á topp. Bara axinu með QE, sko. Það er svo Já. mikið chat move. Einmitt. Æ, Crystal Maiden fór í eitthvað bild, eitthvað level 2. Engin mangos. Bara að gefa á manna og gefa á manna. Ok, glimpst tilbaka, Arnus. Hvað gerast? Nei, hann lappar þetta bara á sér. Ég er bara að horfa á Hann mitt, gengur til byðar. Já, ég hef allt alvöru það. damage. Býtu. Hann á fyrirfæði samt og hann er að fara að fá rúni, já. Radiant's courier has been slain in cold blood. Heyrðu, Tæsis. Hann er í vissinni. Það er alvöru mid matchup, sko. Það er alveg sló leikur. Til að byrja með. Býtu, Úrsan, nei, Axin. Já, verka. Þetta er einhver annar punkt í frost. Bara, hann á heldur ekki að mana fyrir. Hann er að fara í sama og minn maður Vignir gerir. Það gerði. Radiant's middle tower Já. has been killed. Greiða Axin þurfti að lappa í base en hann er með boots allavega. Thunderbandið er að kikka út af leininu. Það er að gera spot, það er ekkert að gera spot. Rúnan er góð last hit. Thunderlord er líka, þeir eru alveg hnífjafnir hérna. Sammála. Greipnir er low. Já, þeir eru búin að vera allar hittunar low nema Úrsan er á topp, sko. Því ég held að þessi fjórða Constantly, koma. clarity sem er að koma á þess að Crystal Maiden. Já, alveg græðkið, sko. Ekki sinni er eitthvað að reyna að hjálpa hana. Það er mid battle. Thunderbandið, hann er með raindrops sem það. Býtu, línan! Ó, heyrðu, glemdi deyr. Ó, nei, ég missa stönninu. Já, ég missa þessi. Þeir eru andast náðu að drepa síðan, holy shit. Ekki í smaður. Allt okkur að heitja. Býtu, Arnus. Já, hann klifst tilbaka. Glyph is now active. Ok, Big boy. cutie.
Já, hann er ekki komið stón. Já, náttúrulega Astral Spiritin, Elton. Ok, náðum samt. Vá, vel spilað. Blóðmör, blóðmör, blóðmör. Friki, blóðmör, það er damage. Gerir bæði damage á þig og óvinni svo hittir mig. Það er 2-0. Ég held Fyrir Katakali, fyrir Káká, Magga Eiríks. Já, Fyrir vel gigga spilað á hjá Arni kaffibarnum. þarna. Hann er að sigura rúni fyrir línuna. Aftur fær Arniðust rúnið. Það þarf að taka upp, stendur bara að þeir geta stóli í. Já, hann tekur. Byrju. Núna tek Tekkisinn. Sjokkar. Það er svo mikill fleimari, sko. Dóan á... Uss. Hvar var hann? Var hann að challengea lauk? Það er alltaf bara ef það er frostbite inn í hoppið frá úrsu þá er hann degi bara Já, þessi Axe var nefnilega svo ógeðslega aftarlega að hann bara undir turninum, sko. Já, ég veit ekki. Ok, geggja kól. Óóóó! Hvernig dó hann í? Byrju, mitt! Hann lifir á Ember. Það er með rasshár í HP. Dire should look at the middle tower. The diaglyph is now active. Rúnir. Gáfurúnir. Já, allir gáfaðir bara. Allir jafn gáfaðir í þessu leik. Ok, Ursa. Cromwell byrjaði vel í lasthitunum, hann bara skeindi mitt og síðan aðeins dalað. Axen er með 22 lasthit og Ember er með 27. Finnst þetta að Axel Það er búinn að er standa ekki sig frábært. alveg ágætlega með við hann, þú veist, er á móti svona leini, sko. Og Tekkis er besta hitt í leiknum. Ah. Þetta er bad boy mjög low hérna. Og með stoppi en hann á ekki mana. Hann á svona nei, ég er að horfa á Underlordi, sorry. Hann á mana boots og mango. Rún, Heyrðu, það er DT Go Pop. á Axe, nei, hann hleypur burtu. Æja, hann Ember var rúna, skildi creepin eftir samt. For Dire's middle tower. meðan hann hatar XP. Hatar pírata. Heyrðu, Næja, XP. byrju. Ó, Dúra! Vá. Wow, right click damage á CM. Aldrei. Á! Thunder Bandit með double damage rune. Leppar mittið, hann ætlar að fara að súpa botlið. Gangerino. Það er 14 stykk á línu. Þannig að hún minni. Hérna. Mér sýnist Kitty Carey bara eiginlega hafa unnið þetta botlane út frá allan XP, sko. Og lastildum. Það er að vera góða. Og Arnis. Nice. Fengur Þetta alltaf. hans er döður. Ég var að horfa á topp. Það er Luna últar og hlupið burt. Stöndubandið TPR inn, fær kill á uppáhaldshetjun hans Rannars. Nice. Þetta er sem þetta ekki rennant mitt. Hei. Hann á heldur ekkert mana. En hann á botúl og eitthvað. Herðu, Axe. Hætti að leið með creep, bara að drippa hann Axe, halló. Herðu, þú með DJ ekkert. Það er ekki lengur, hann var purge á þessu lilla creepi. Ég meina hann, Svo geggja creepy pörsa maður. þetta er Herðu, ógeðslegt. það má ekki vera gaman lengur en þér. Ég Ég hef er verið með, gleðibremsa. regen og síðan er það insta purgeað bara, það er ótt, sko. Akkur er enginn að pikka upp þetta millin, ætlaði bara að gefa turnin eða? Já, hvað er að gerast? Regen, Halló. regen. Sérðu hana? Okay. En ég er að menna Chromium heldur en Cromwell heldur en bara frá turninu. Við hvað er leynimárinn að spila í þessu leik, eða? Já, þetta er leynumæðurinn. Það er verið að góða hérna, Þú sé hann frí fokkar og upp rætt í chainunum. dag. CM,
Þú ert á hættulegum slóðum. Herru, er að góa á Big Boy. Tekkis er svo góð. Heyrðu, sástu þetta? Hann var ítt lengra út af Disruptor-dótinu. Út á innitinu og dissa. Já. Hvað dissa? Disturborinn, svo einn kallaði hérna. Hver kallaði það? Bara eitt félagi sem spilar ekki Dota, það kallaði hann alltaf Disturborinn. Snorradörgur Einhver á Egilsstöðum. Einhver á Egilsstöðum? Snarbila lið sem er hérna fyrir austan. Af hverju erum við að tala um það? Snorradörgurinn sjá og smóka hérna. Eins og all liðið mitt er. Úrsuna, þetta eru eitthvað mjög góðu stönnið að drepa hann, sko. Æjæ, Axin er... Sofa! Getu. Tæsis! Þið ná honum vel gert, Cromwell. Næs, vel last þetta tekkis. Cromwell er svo góður, sérðu það? Af hverju var Ember bara eitthvað með ekkert HP? Hvað er Ember? Það var að Ember? stakka. Býta á Ember ekki að vera með flameguard á móti línu, eða? Nei, hún tekur það bara strax og þú vilt fara í þetta build en hann gatt spila aðeins meira aggressive held ég, sko. Viltu þá spila flameguard á móti hetjum sem er ekki með neitt magic damage? Hún vill bara eiginlega ekkert spila það lengur, það var nerfa svo mikið og change og buffa svo mikið að... Ég hef alveg gert það stundum við á móti, þú veist. Ef ég er á móti Pango og ég finn að ég er að vinna laneið, eða mun vinna laneið, þá getur ég alltaf ítt honum út og fengið free farm. Big Boy, Stikk og glimpsaði tilbaka og hann fær mekk líka frá bota Bad Boy. Heyrðu, það er ferming á botið, típið allir þangað. Já. Þetta er Kobe pasta hjá Frika. Eins og þá eru Kitty Carry að vinna leikinn. Frá bara gulli og killum og map control. Það er að taka 2 tier 1-urna. Ursa næfst í network, þeirri Lúnan er tildulega förmu. Já, Lúnan er nefnilega eiga góðan leik, sko. Ég held að hún sé ekki... Nú sjáum við hvort það sé hero. Ég held nefnilega að málið sé að fólk er ennþá að reyna að fara bara í sama gameplan og sama build á Lúnu, en þú veist, ef þú beilar á kanta og ert ekki first pick Lúna, heldur ertu last pick Lúna í góðum leik, kaupir bara Daedalus eða eitthvað í staðinn fyrir kanta, þá held ég að þetta sé ennþá mjög gott, sko. Lúna er ekki hetja, ég bara passa að hún sé ekki bönnað á móti liðinu mínu, Lúna er ömuleg hetja. Ég skil gameplanið, sko. Þeir byrjuðu að vera góða Thunderbandið þetta, hann deyr. Já. Let's go to Nangiala, Thunder! Byrju, Hann er fucking nörd, sko. Hann deyr. Akkur er allt í hennu baðundin kominn. Þú meina það? Nei. Hvernig finnst þið þetta voice line? Bara eins og allt sem Robert gerir, frábært. Já. Fannstu eftir þessu leik, eða? Nei. Fannstu Andrés ekki eftir honum? Ég sá hann örugglega. Þú varst að spila í honum, Blóð. Var ég að spila í honum? Það sé ekki að þetta var, fyrst Game 1, Kraftfélagdeild 2 móti TSR í playoffs. Þú varst að spila klukku, ég var að spila línu, þú var að spila móti Ingva og Hannesi og við unnum. Já, þeir eru líka mömmulegir. Þetta er besti Dota-leikur í sögunni eiginlega, sko. Gleipnir. Vel gert Cromwell að MPD, Úrsan er dauð. Hvort á Ursan? Ekki hugmynd. Tekkisinn er komin ansi djúpt, en þeir... Gleimst tilbaka.
Hvað er að gerast þarna? Ok, en býttu, núna er Lúnan mætt. Holy shit. Ember, hvert þú að fara? Herru, þetta fór heldur betur vel frá karriðinu. Akkur er hann að taka Flameguard frekar en talentin? Það er Flameguard sterkar en talentinn, þú bara veist ekki af því. Þú hefur aldrei spilað Ember, verðst ekki að kvarta það. Reyndar. Sko, ok, þegar Thunderboltið horfa á þetta tilbaka, þá ætla ég bara að gefa hann nokkur tips hérna. Það vantar null til að byrja með. Bæn! vá, Lúna ússa. Maður Go verður in, Thunderbandit! Já, Glimpse, geggjaður! að virða þess að respawn timera, sko. Það verður það Glimpsið. Hann er bara að fara í sama bild á línunni. Akkur er hann ekki komið með sjardin. Hann þarf að kaupa núna. Boysli er í líni. Þetta bad Hann er með Mekku. Það hlýtur að vera döður. Mekk, Anna. Ekki skir of mikið damage. Já. Jæja, Glimpse hann. Bjarga hann Disruptor, let's go. Ok, við þurfum að hætta að fleima samt. Þú ert bara að flema, ég er bara flottur og tala vel um Þú það. ert flottur. Núna notaði hann Flamecard og þá var hann ekkert mana. Flameguard kostar bara 80 mana. Já, en hann átti samt ekki mana fyrir Remnant ef hann hefði verið í klandri. Það var bara, maður verður að kaupa null á Ember, sko. Þú átt bara ekki mana. Aldrei. En að kaupa null á Weaver, ertu fan af því að? Sko. Ég er ekki fan af því að byrja með mantul allan á Weaver, ég takti það. Nei, nema ætlar að droppa þig eins og Ammar. reyndar. Kitty Carry vann fyrsta leikinn, Hógni. Já, Kitty vann fyrsta leikinn og þeir eru bara, Þeir eru í bílstjórasetinum í þessum örleiki. já, En þessi Ursa eftir að koma online. Ég man eftir leiknum þar sem að dvergarnir hans Frikka voru að spila á móti. Dverf Dassul. Já, voru að spila á móti. Hvað heitir þetta lið? Línu og Durtarnir. Línu og Durtunum, og Línu og Durtunum voru að moka yfir leikinn og Já, svo kom Ursan og já, Ursa fekk 65 mitna tæmingi sitt, klassíska. Nei, ég held að minna leiknum. Já, það er rétt. Og Darkseidin síðan líka. Hann var flottur. Dire's bottom tower is under attack. Maður, Radiant's top tower is under attack. þetta er samt bara að reyna að fá meira map control, þeir eru komin með Bottom tower is in danger. ágætt vision. Dire's bottom tower has fallen. Radiant's top tower is in danger. En aftur er Snorri og Dörgarnir mjög góður í að splitta mappi, þeir eru með Ember og Underlord. Deceptive rune of invisibility. Það er ekkert bilaslega mikið cuts á Emberinn þannig séðan, það er bara að passa sig að sína sig ekki á leini, bara að slæta veif og hleypa burt svo hann sé ekki kólar af Axe. Ösil vill rössa Shard á Línu. Hann vill rössa Shard á allar hetjur. Já, kaupa Shard á Ember, koma. Framvel lítur að vita á þeim. Little hope for Dire's middle tower. Já, Súlandir, ég vill rössa Shard á línu. Ég var að segja það, hann til dæðilega að þegar hann, í síðasta leik var hann að spila línu og hann fekk Axe fyrir 15. mínútu. Hann var með Travels Axe fyrir 15. mínútu. Það var galið. En núna var hann að fá Axe fyrir orð setna og það var hann til að kaupa Shardinn fyrir ekkar held ég. En það er alltaf lagi svo sem, það var bara að kaupa núna. Mér finnst það líka Lúnan að er vanta að fara bara, í vanta Eithellans bara. smjörfluguna. Já, mitt. Hefur það smók? Það er 4 mjög manna gott á smók, móti Axel Úrsur. fær ekki að vera með. Úrsa kaupir ekki MKB fyrir hann eftir 20 mínútur eða eitthvað, þannig að þetta er bara frábært. Eða 20 mínútur, korter. Herru, ég er í... Þessi Disruptor er svolítið Bólsi líni með ákafur. pakkillás þarna. Já, líka Herru, Túra, hann Séum er að fara að dæja, séum deyr Tormentor. Nei, húlur. Ok, en Penguin er góður við hann. Hann getur klárað hann, halló.
Akkur er þessi Tormentor... Halló, þú getur klárað hann. Hann vil kannski verja Já. 2 turnin mid. Finnst það. Ykkur tekki svo góð headshot, hann að pússa hérna. Þá var alveg smjör að spila svo Já, Lúnu. Nei, það var með því. Radiance á honum. Ó, Ok. hann últa á síðan líka. Ó, shit. Veitu, eru Snorri og Dörgarnir bara í alvörinu að fara að detta út hérna 2-0 á móti Kid Curry? Frikki leyfi því ekki að gerast. Eigum við að spyrja Frikka aftur hvort hann sé stressaður núna eða? Nei, Frikki er ekki stressaður. Nei, Frikki er Frikki er búinn að skripta þennan leik, sko. Frikki er reyndar einn chillasti gæði sem ég þekki, sko. Elskan. Það er rétt hjá þig, Gústi, sko. Kid Curry styrkjast bara að vera lífur á deildina, sko. Þeir eru rosalegir. Ég hef ekki séð þá spila svona vel, sko. Þú veist, þeir eru mjög sterkt lið, sko, en ég hef ekki séð þá spila svona vel. Þið spiluðu svona vel í fyrsta leiknum á móti mím-klúbnum, við erum unnan á 9 mínútum. Það er það rétt. Eftir eru supportarnir hjá þeim alltaf að fara einir. Ég var að checka á þessum Agent Cup hérna. ætlaði hann að fara að stakka honum. Það er endur alveg vel gott move ef það virkar, sko. Takka fyrir Axen síðan. Já, stakka fyrir óuna. Bolselín er svo mikill fagmaður í þessum leik, sko. Herri, ég er ekki búinn að kíkja á item lengi. Ok, það er glimmerkeppin í Axe núna. Já, Það er nýtt, herriðu. Lúnan ákvað að fara í Lúnan Pike, hætti við frekar en- og fór í... Já. Hvað eru Ég með held þessari að línu? Lúnan þurfi þess að bara Já. að fá BKB, sko, annars Disruptor ult, Limp, Hit of Malice, CM, Hvað- Burst og Ursa hakkan á meðan. Ég held að hann verður að fá BKB, sko. Það er komið shard á línuna hérna. Já, það er gott. Þessi Ember er svo underfarmaður, sko. Og Underlord, sko. Underlord hann að stíði með jafn mikið við Networth og Techie sinn, sko. Það er ekki svo góður svolítið ekki að þegar... Þessi Underlord er líka bara búinn að standa í og búinn að labba í hringi í beistum núna í 2 mínútur. Ég meina að hann getur bara notað Hann geitið getur ekki formað neitt. að það bara Það er geita bara verið að- eitthvað í lane, cut á waveið og geita strax tilbaka og fara allan að Það er eitthvað líka svona á, hvað er að gerast hérna á mínum pappinu? Það er svona 700 curry að fara hérna niður botlinnið. Það er curry race. Já, 5 hitjur og taka nefn tormentu. Eða 4. Ok, Disruptor shard. Allt í lagi. Þeir skönnuðu það út hérna í Rose. Þetta er mjög stórt að ná rósinum af þessari ursu. Já, það er það náttúrulega, sko. Og líka að gefa Lúnunni að sérstaklega að þegar spellarnir eru búnir hjá Lordörganum þá er Lúna nóg inni, sko. Lúnan getur líka gert eins og Sverrir gerði á móti TTE Junior og keypti bara Phylactery og keypti ekki Kanta því að hann glemdi. Það er ekki búið að nerfa Phylactery. Já, það er rétt, það er rétt. Herru Högni, IT er búinn að standa sig bara mjög vel, sko. Hann vann leinið, held ég, sérstaklega í fyrsta leiknum og átti bara fínt lein í öðru leiknum. Ég var samt upptekinn mikið að horfa á mitt. En hann er bara búinn að vera mjög flottur, sko. Frikki er tilbúinn að setja... Hvar er Róbert í chatinu? Ætlar hann að veðja á móti Frikka að Lúna kaupi Kanta? Er Róbert veðmálahundur? Hann er bara tilgreiningin á fíkill. Axen er bara orðinn hálfur. Glimpse tilbaka. Oing. Ekkert glimpse. Það var alveg ógeðslega mikið damage fyrir ekki neitt á hann Axe. Ok, hann sleppur Þetta bandit, ok.
Deny og turnin. Þetta var fyrsti turnin til að falla á 25 mínútu. Já, og það er Cromwell sem að dreipur hann. Hversu Ursa komið blinkbík, þessi Ursa er náttúrulega farmast að hetja á mappinu, það er bara Já, geggjað það er- þessi gaur sé búin að farma svona mikið með hvað er búin að loka mappið hans. Það ná bara ekkert alveg. Hann breykar alltaf smókin! En þetta er ekki gott samt, þeir eru allir. Ok, hann Andus þríshotaði Hann Arnur. meltaði eldutætanin. Já, shit. Herðu, þessi tekkis langari, IT er náttúrulega ekki með neitt armor, sko. Bíddu. Það náði Vá. embund, Ursa náði að dodge þetta. Holy shit, ok, Axin er... Bíddu, hvað er að gerast á hliðlínunni? Vá, já, ok, Kitty Curry eru einum að sterkir. Það er bara ein hetja í þessu snorralið og það er Ursa, sko. Já, það er svolítið svoleiðis. Og ég veit ekki hvernig Ursan ætlar að karja þennan. Það er erfitt líka þegar Kitty Curry grúppa svona mikið, sko, það næri einhver pick-offi með þessi items. Náðu IT hana, bæbaka. Já, rétt svona IT. Æ. Hann á BKB, hann notar hann Já. ekki. Þeir eru lágir. Herðu, Lúnan er líka með Moonshield! Já, ok, það er þetta mjög cool á móti Ursunni, sko. Bíddu, Tekki sem fellur, Eiti sem búinn, Axin deyr. Hann deyr bara á Ursunni, út af Tekkis. Stattu kjur! Ít á Sérðu? S! Nei, þetta er bara Tekkis, hann er alltaf góð hitja, sko. Ó, hann var á gráður og Ursunni held að hann myndi lifa þetta að poppa BKB með 1 á B og dó. Tók 1400 HP af Tekkis, holy. Það er maður sem bara frekar jafnt, það græddi ekki eins og það mikið á þessu á Snorradorgunum þó að það átti við 3. Dire's top tower is under attack. Æ, það er svo vont að vinna svona fight og deyja sérna Ursunni. Deyja svona í Tekkis minefield. Ég er líka bara þegar fættir í búinn að þú gast ekki bara aðeins beðið, langaði 1 kill viðbót, 1 kill viðbót. Já, hvern var hann að elta líka? Hann Lúnu sem var að elta respawna með Aegis eða? Mæ og eldið þetta sem var hlaup út held ég. Getum við Ég fengið veit meira... ekki hvað mér finnst þetta Lúnu Moonshield dót. Ég meina á 10 var það mjög splitta hvað þið voru að taka, sko. Og, Í alvörinni? já, og þetta er alveg gott á móti eins og Ursu sem að hoppar á það, skilur þú. Já. Það er Ursa troll eða eitthvað svona held ég að þetta sé alveg viable, sko. Ursa gerir 25% minna burst damage á því, það er mjög gott sem Lúna, sko. Líka eina heita sem counter hann. Ó, CM. CM hleypur hringið hana, byrju, Ursa er mætt. Næs, slep. Ó, Gott Axcall, geggjað IT. Axcall, Holy maður. shit, Axin er að spila svo sepp hérna, sko. Thunderboltið er að koma spurt, Lúnan er búinn að últa það. Hann er ennþá Últaði ekki neitt. Hann er ennþá að BKB á Ursa. Já, hvernig er líf á Ursunni? Það er fullt. Hann er Núna- flottur, sko. Það er mistu 2 fyrir 1. Já, Og Lúna ultið er búið. Samt risky fight. já, og Axin er líka ennþá líka strong, sko. Hann er það sko. Arnur deyr, ok. N-Penguin elskar að drepa hann. Veitu, Axin. Ax. Ok, hann hoppar hangað hann ekki og... Veitu, N-Penguin er að góða línu. Það var að lemja eitthvað. Hvað er Nei. damageið? Æ. Hann dreifði damage-inu sinna á allar heilseflar. Bíddu. Ok, nær línni. Holy shit. Ey, Sjardin, maður. Sjardin. Eldan bara út Ember. Ó, nei. nei. Kjör. Vertu kjur. Kjör. Slakaðu bara á. Það er DD bot. Nei, top minni.
Holy shit. Hver Sjardin hann að bjarga honum sko. Hann, þú veist, Ússan var í hoppinu að fá Sjard buffið þegar að lína úrslaðin sko. Það var ansi óhefnilegt. Þessi Ursa var svolítið bara eins og villiköttur að hlaupa á milli, sko. Hann dreifði sko overpowerinu á alla 3 hitchuna, þannig að hann gerði ekkert mikið damage. Já, og furry swipes eins og ég kalla það. Já, bet. En já, ég held að Cromwell þurfa aftur bara að fá sér E-Blade, sko. Veitu, Tekis kom með ógeð þessum leik, reitskvittar. Hann kemur. Hvað er þetta upp frá margir kisi? Prófaðu. Fjörðalið virkar ekki, sko. Mínu streymi. Ég er ekki að horfa á streymið þitt. Ég er bara með chatið uppi. Veikt á streyminu og skrifaði kísi á og sér hvað það gerir. Verðst ekki að tala í þessum boðhætti? Hvað viltu að segja? Viltu kveikja á streyminu? Nákvæmlega. Enga boðhátt hér. Boðhátsheitar, Hrannar MS. Hrannar mjólkursamsalan. Já. Hvað er þessi fucking köttur? Þarna koma. Guð minn almáttur. Er það skoðan hverju er það? Minn courier er ekki hérna, hann er flottastur í deildinni. Hvað hverju er það? Það sem er gríful skrít. Drodo the Druidin. Ha? Ha? Hvað sagður? Herru, kísu hverju er? Á einhverju anime með einhver hjörn. Elskar það að kattacourierinn minn er á anime-ski. Hvað er að vinna með hérna? Það eru allt öfulegi kurjerar í þessum leik. Sammála, það eru ekki eins og mínir. Minn. Og mínir. Hvað er að gera þetta? Hvað er þetta svona ömulegi kurjerar? Hvað er þetta? Þetta er einhver... Ég á unusual Drodo the Druffin. Drodo the Druffin. Þetta afkvæmi Jabba the Hutt og Naga eða? Á einhverju, á svona, hvað heitir það? Hvaða courier ertu að skoða núna? Kurjerinn hjá Siam. courierinn? Afkvæmi Jabba the Hutt og Nagasærin. Á svona, hvað heitir aftur þetta? Hverju fokk er að missa courier? Hvað heitir þetta aftur? Ég er bara brjálaður. Þetta heitir skatavinur. Já, á ennsku. Stingray eða... Já, Stingray. Og svo, hvað er þessi kurjer? Ok, hvað er þetta? Græn? Sko, courierinn er Disruptor. Það er eftirlíking og... Það er Bergur. Bergur! Fljúgandi Bergur! Það er fljúgandi Bergur, sko. Æ. Ég er kvikmyndagerðarmaðurinn Bergur! Á, það hljómaði bara alveg eins. Herru, úti kurjer, oi. Herru, það er Smoke. Courier búið. Geti verið mantaræði. Stingray er önnur tegundaskautu. Já, með mantaræði. Kann ekki ennsku heitin. Ég er bara íslensku heitin. Þú ert flottur, sko. Ég myndi korrekta þessu að þú náði báðum. Herru, Smoke on Smoke. Luna breyka Smokey. Þeir fá upp að beinta Luna. Lúnan. Luna er klipsið tilbaka. Luna. Luna er ekki með BKB og hún insta-day. Luna. Notaðu gleifsiði núna til að gera þig tanki! Þegar hann bæpakkaði samt, sko.
Já. Ok, Bíddu, þá getur það kannski notað Sé Lunar ekki lappa Orbitinn. inn í Minefieldið. Heyrðu... Það er bara... Æjæjæj, Ó nei, hann lappaði í turnarensið. þetta er ekki gott fyrir Kidda Curry samt. Leikurinn er bara jafn aftur. Ok, Þeir löpu allir frá lúnunni nú sagðið þú áðan. Já, hvað sagði ég á hann? Moonshield er gott á móti Ursu. Ursa barði þess að Lúnu í korter áður en hún var sælisu. Hún notaði ekki Lunar Orbit einu sinni. Hún hljóp bara, hljóp og sé glipsi inn í silence. Hún átti náttúrulega að nota, sko, það er náttúrulega partur að þú ert að íta takkan. Já, þá gefur þær þér einhvern shield. Ok, ég náðu þessu ekki alveg nú vel. Hvar var Axe? Akkur var Axe ekki tilbúinn að... Hann var í sumarfrí. Hann Það var sko curryari í fountain. Ok, ég skil það reyndar mjög vel. Hann var að pæla hvort það væri stingri eða mantari. Já. Hvort það væri bara fokkin gamla góða tindabíkjan sko. Herru, þeir fengi alltaf samt bæbak hjá Lúnu, sko. Þeir eru grafi líka. Þeir eru bara, þetta voru jafn leikur áttur. Og... Æjæj, núna er Snorri verkefni að fá Rós. Æjæj. Æjæj fyrir Kidda Curry. Ég held að Snorri sem er að leik núna bara, sko. Underlord er að fara í Axe, ég veit ekki hvað mér finnst það. Mér finnst hann ætti að fara í fleiri árur bara. Ég fýla Underlord Axe. Já, svo sem gott á móti Axe. Gott á móti Lúnu sem er ekki með BKB. Já, reyndar. Lúna á náttúrulega að vera með BKB fyrir hálftíma, sko. En hann fór í Hurricane Pike til að fyrir Butterfly. Hurricane Pike er gott reyndar á móti Ursunni. Já, Hurricane Pike er mjög gott, sko, en þú þarf samt BKB-in, sko. Jep. Eins og þarna, hann bara klipsaði tilbaka inn í Underlord Pit, inn í Disruptor ult eitthvað. Herðu, það er annar smók. Það er eitt Winston rauður. Winston í hörðum. Geggjað. Ok, hann er döður. Það er búið að reykja hann. Gott. Pakkinn búinn, allir fara heim, gaman er búið. Það er líka, mér finnst þetta að vera ómikið gert eitthvað. Ok, við tókum Rós, smókum, inn í, ekki neitt, það er engin hugsun bak við smókin, það er bara eitthvað smók. Mér finnst gott að fá mér einn vindil eftir Rósinn, sko. Já, svona var það. Herðu, þessi Ursa nænslóttaður. Já. Hvað er tekkið sem er? Hann er Hann að fara í grís. tenslóttaður, sko, hann er líka með neutralætum. Já, hann er bara ótrúlega. Herðu, það er BKB næsta á lúnunni. Ok, let's go. Herðu, þessi Ursa veit ekki neitt hvað item hann á ekki að vera með í yfirtrunni sinni. Það er búin að skipta út núna Battlefuryinu, Buzzardnum, Bergrisanum. Radiant's middle tower is under attack. Já, ok, aftur. Arneus! Úrsa með brjáluð, ok. Næs júlur! Já, mjög góður júls. Ég held að Ursa myndi gera meira damage á hann. Já, ég líka, en Hún ætla að vanta 65 damage úr Battlefury. það var líka reynda með armor buffi, þannig að tower armor buffi, alveg mikið allir. Radiant's top tower is under attack. Já, færlega Radiant's top tower is 5 eða 6 armor fyrir að vera hana. Heyrðu, þeir reykja hérna. Fylltislaus kamel hérna hjá Kidda Curry. Það er að finna eitthvað gott. Sémen tankar þetta. Það er bara... Holy geggjað call. Call maður. Hvílík call. Eigum við bæpa? Við eigum ekki bæpa. Heyrðu, Ursan er ekki dauð. Nei, svona ennþá ljóðandi. Hann BKB-ði samt. Hann Hann BKB-ði.
Og hann Satanica líka! Byttu. Nei, hættu. Hann Satanica líka. Ó, nei. Núna er Frikki er fokkin brjálað, sko. Frikki er hættur að horfa að fara inn í froskaleikinn, sko. Holy shit. Ok, mjög vel gert að geta eitthvað. Þið sáttu líka hvað þið voru þolinmóðir. Þið biðu bara í stiganum og smókinn hafi brotnað, sko. Já, það er góð ekki sem sé, en þetta var sjúkt axkól. Já, fokk, sko. Emberinn insta-dó, sko. Æja, það líka stóðu tveir saman bara í creepuðinu. Glemdu að Axe væri í leiknum. Já. Ég held að þessi Lúna myndi deyja þegar Ursan hoppaði á hann. Það er með Moonshield. Ég er ekki viss um hann að nota orbitið. Já, hann notaði orbitið núna. Ég sé það í Fight Recapinu. Það er gæfu muninn. Þeir eru að fá fleiri creeps inn. Ursan, hann er alltaf líka með Butterfly, sko. Já, það er rétt. Ursan er ekki eins og að fara í MKB, hann er með Q-up suppling, sko. Nei, hann er líka með svona 700 item, sko. Já. Ok, þessi Tekkis ætti að vera dauður. Hann er að glimmer keipa sig undir turnunum. Ó, nei. Berjið hann! Dude, lifir hann! Disarm. Heyrðu, það voru enginn að gera neitt. Þeir eru allir í Mannequin Challenge, hérna. Já, 2007 aftur. 2007? Það er langt Það síðan. er hvenær sem það var. Ég veist að maður 2010, 11 eða eitthvað. Heyrðu, hvað það var að góða? Það er bara 2016, 17, sko. Bitu. Það var alltaf línuna. Ó, first hit boss! Boston. Nei! Ekki kamst hann burt. Nei, Hann þeir fekk eru annan. bara... Ó, hann er klipsað tilbaka. Æjæj. Hann á buyback. Tyson á ekki buyback, sagði hann. Emberinn er að elda. Hann á Ó, klippni. go. Aftur bass. Ó, Lúna ulti! Nei, hann júlsar og Júlurnar voru ekki frábærar! Þetta voru ekki frábærar Júli. Bitu, það er buyback eldið en buyback lína, CM deyr, en Þetta voru Old Woman Jules. það kostar 2 buyback samt. Bara fyrir síðan. Bara út á þessum Jules, sko. Já, Hann Júlsaði hans þegar hann var búið að kalla hann. ég held líka að hann hefði ekki átt að kalla hann. Ég held að þessi Júls var meira justified heldur en kallið, sko. En ég skil samt að hann var bara inn að bjarga honum, sko. En bara á ekki að hjálpa því Dota, sko. Þetta var ansi dýrkeypt, sko. Þetta voru ömmu Júlur. Rune of illusion. Disruptorinn er helvíti framlega. Hann er fyrir Axe. Ok. I like. Já, I það er like. giga strong, sko. Ég var til bara, já, mitt Axe Refresher eða eitthvað. Það er svo ógeðslegt að spila á móti á Golf Games. Sko eldi þetta fyrir Jules núna í staðinn fyrir Sko, ég held að línan trommur eins og var með síðslega. það bara að kaupa sér E-Blade, sko. Ég meina, Ursan getur ekki lengur, hann þarf að velja milli Nullifier eða MKB. Þetta er enda stórt. Score given. Þetta er stórt. Það getur setta bara á lúnan núna eða á línuna. Já, einmitt. Hann átti að vera löngu búinn að kaupa þetta held ég. Ég Ég var ekki eins og búinn að pæla í þessu, sko. Þetta er En gott, sko- sko. Þetta er náttúrulega geggjað á móti Ursu. Það getur enginn keypt Nullifier lengur nema Ursan þurfa eitthvað rosalega mikið að breyta buildinu sínu, sko. Þannig að ég held að E-Blade var Jú, Ursan getur hent út skónum þegar hann er komið svitblingi. Já, en þá var hann ekki með MKB. Hvernig ætlaði að drepa lúnuna? Já, reynda. Disruptorinn fer bara í Bloodthorn. Já, reyndar. Eða Emberinn. Gold for my forward. Og ég held séðan bara, þú veist, hvað er í því að kaupa okkur? Hann á bara að vera að queue upp vindveikur og farma enchant, sko. Það er þín skoðun, þú ert rétt á henni. En hvað er betra hérna en vindveikur fyrir hann ET?
Fyrir þetta kannski bara ghost settera, þegar hvað ætla hann að gera ef hann er ghost setter nú þetta? Hann getur ekki keypt nullifæri eiginlega. Ef hann ætlar einhvern tímann að drepa þessa lúnu. Ég veit ekki. Og það er mjög fílspat eitthvað að kaupa nullifæri á Ember, sko. Þú getur það, en... Það voru bara Sjemin að kaupa nullifæðir þegar Disruptorinn er búinn að kaupa Bloodthorn. Já, mitt. Fokk, sko. Já, Disruptor bara blink Bloodthorn Hex, sko. Scanning for enemy. Sjemin tók attack speedið. Top tower is under attack. Já, hann náttúrulega hefur fengið Þá max... meika nullifæðir meira sens. Hann hefur náttúrulega fengið max 1 sekundu freezing field í þessum leik, sko. Hann er alltaf insta-cancelaður. Já. En ég held nefnilega mitt. Dire are scanning for Já, CM kaupir bara blink og Bloodthorn núna og hann byrjar bara að lemja. Hvað er hann til Rose? 1:40. 1:40. Hörðu, annar smók. Þeir eru reiksjúkir. Það er bara keðjurreikt hérna. Smók inn í hvað? Þeir sá ekki nét. Nei, ég veit ekki hvað er extenduðu smóki. Þú veist, leinur eru pussi út, strákar, sko. Þeir þurfa að svara þessum mid- og top-pussi áður en þeir farið að smóka svona djúpt. are scanning for enemy. Emberin getur bæði við slætað án þess að missa smókinn. En já, þeir... Sýnist mér fá kontról yfir Rose. Nei, byrju. Rose er að fara topp. Kitty Carry verður Já, að hlaupa Rose topp núna að vorta, sko, eða þeir ætla ekki að gefa Rose. Tekkin sem tipi er inn! Hvað er Tekkisin að gera? Ekki glipsan, ekki glipsan! Ekki glipsan, sko, please, ekki glipsan. Þeir eru allir tippið inn. Glipsa línum tilbaka og fight! Hvað er að Já, gerast hérna? go, fight! Halló! Línan er glipsa tilbaka þegar fighta! Hvernig deyr Tekkis ekki fyrir að gera þetta? Loxis deyr hann. Hann deyr ekki eins og hann er taser. Ok. Hann bæbaka. Hvað ætlaði Tekkisin að gera? Hann er ekki með B. tippi! Þannig að Þeir ætti að vita það. hvað er að gera sérna? Akkur er Kitty Carry að þróa svona mikið? Og eyða öllu á Bad Boy. Ó, gott, æ, þeir eru báðið BKB. God. Þetta er samt mjög gott, sko. Fyrir Ussan. snóðdvarkana. Þeir eru báðið með Hurricane Pike á mútið þessu. En ég meina, Hann er bara BKB eftir djöfusinn, sko. Vision! Nice! Manuel. Nei, ekki svona. Mér fannst samt líka Snorri og dvergarnir of seinir. Þeir glipsa línuna út Já, og allt þetta bara var, fæta strax. Það bara gerðist ekki neitt og stóðu bara að horfa á hvern annan. þau voru að kúka á sig og þegar Tekkis mætti að tépja inn. Já. Ha, hvernig fór þetta svona vel fyrir snóðdvarkana og hvað var ákvörðunartakan að geta Carry þarna? Sko? Og Þetta línan var- þurfti mögulega að BKB-a glimpsið til að geta fæta það. Þeir töpu alveg tímfættum Já, að því að hann líka glipsaði bara- náttúrulega í burtu. Af Þótt hverju er að hann Snorri og dvergarnir voru ekki fljótir að hann á hoppa og bara línan er ekki með, go, en hann það á þurfti bara eiginlega ekki BKB þetta. hann á bara ekki að tépja inn á eftir Tekkisnum sínum þarna, sko. Að Það allt var liðið náttúrulega hans var 15 manns búin að tippa þetta inn, það var bara ferming, sko. allt liðið hans var bara lengst í burtu, sko. Þetta er Og það á ekki, af hverju á ekki buyback? að Já, hún buybacka áður. Þeir dæbökkuðu Já, og eitthvað. Þetta er já, alveg rétt, ég er búin að glema því. fokk. Ég held að það ætti bara ekki pening, sko. Tekkisin reyndar ekki pening, hann buybackaði náttúrulega hann og labbaði inn. Það er feels bad. Já, þetta er Og Axel náttúrulega buybackaði, var að buybacka núna. já. Vá, sko, ég bara trúi ekki hvað ég hafa verið að horfa á, sko. Þú veist, bæði liður búin að spila high Þetta quality var svo Dota skrítinn og fætt, hvernig sko. núna, sko. Það var svo Hvað er lélögu fætt. að gerast hjá báðum liðum, sko. Úrsa bara nota Radiance, meira svo. Titanic off cooldown hérna. Tekkis sem vil stegja meira. Ok, Tekkisin hoppar inn, ok, ég disarma Ursuna, hann er steindauður, það er Það aðra er 10 hetjur hann. 10 sekund í middiðin á carryinn, sko. Þau þurfa ekki að gera all that. Ok. Ok, Vá, hvað þetta er hann er með, hann hlýtur furðulegur um leikur. sviftbling í körriðinu sínum, Ursan, já. Mér leiði bara að sé að vera að horfa á Herald review hjá Jenkins þarna, sko. Já, þetta var eitthvað bara,
við típum bara allir inn, típum inn strákar, allir hann inn. Og sér bara línan glifsuð og þá bara bæði lið, hey, hold on, stopp. Já, þetta var... Ég skil bara ekki enda hvað gerðist. Hvernig... Já, fyndið. Bæði liðin voru skítrætt þarna. En Snorradvörgarinn hoppi rós. Game of Thrones, segir Keisla. Það kominn Axe á svona. Invisibility. Radiant's top tower is under attack. Bíddu, hvað sjá þeir? Þeir sjá Ok. Farið þið bara aftur topp, strákar. Radiant's top tower is Já. no more. Money to burn. Hvað Disruptorinn? Var þetta kólið sem Lína þeir er ekki vildu? á staðnum, Axe. Þetta er ekki kólið eftir að turnin er dáinn. Týr 2 turnin, sko. Nei, þetta var Ember ekkert... BKB-ar. Já, Axen BKB líka, það ekki? Jú. Koma Axe og Fleiri Disruptor. BKB eða? Nei. Nei. Herra hann ætlar að... Já, Axe, Disruptor, mjög gott, mjög gott. Crystal Maiden er að fara í Hex! Ok, I like it, sko. Heyrðu, hann ætla líka að hreinsa þessar sprengur. Ég hefði viljað sjá bara... Ég hefði bara viljað sjá BKB og geta últað, sko. Ég held að úti sé ekki þess mikið verið. Hann vill haxa eitthvað og úrsan getur að hoppa á hann og án þess að vera hjúlsaður endalaust eða eitthvað. Hvar er bara íbleitið, skilur við? Það vantar íbleit á línu. Ís. Hún er með Shadowblade. Veitu, hvað gerðist fyrir þessa línu? Og turbo förmuð á 20. mínútu. Eða 2050, var ekki jafn förmuð á síðasta leik og var... Hún varst alveg förmuð. Hvað gerðist síðan? Á hvað að þróa? Með Shadowblade vand ennþá og það eru búin að 50 mínútur að leik. Glims. Hún Ó. ætla að bæbaka munar ekki eða miklu. eitthvað vesen. Það komið Hex á Siam og hún á líka enda bæbak. Það Cromwell ætti bara að spila Rikki frekar, hann er með Tricksterskrók og Shadowblade. Það er Bounty. Þannig að hann getur verið perma innvis, þessu. Double Nánast. damage empowers 2 sekundar downtime á innvis. Já. Ok, tekki stæðbak. Ójú. Þetta er ekki sem dæbak, hann var búinn að dæbaka 2 sko. Já, ég meina hann á ekki bæbak, sko. Já, það er samt að hálf myndi. Það er 23 sekundur, já. Þetta er samt mega seldi, ég get ekki stoppað þetta. Þú veit, er þetta stórt pikk? Já, svolítið. Hann er bara Bloodstone.
Ok, geggja kól, enginn deyr, Penguin. Hann á ennþá Aegis, Lúnan er dáin. Axa buyback eftir 20. Luna buyback, Takis buyback. Það eiga allir bæbæk held ég. Þetta er svo Já. mega spytu, Úrsa missir reyti sinn. Það var svo bara Charm. 10 sig eftir á honum. Luna á ekki út einu sinni. Hann er ennþá BKB á Úrsu líka. Hann er, ok, Kæta er BKB. Ok, þessi uppdóttir, þeir missa ekki Megas. Það er halda Raxinu, ok. En þetta kostar ansi mikið, sko. Bara línan sem bæbækaði ekki. Það vantar bara fucking Ghostceptor á supportana. Ghostceptor og íblöð á línu. Þá geta þeir ekki... Getur Úrsan ekki gert neitt, sko. Radiant are scanning for enemies. Já, það ræða sig bara. Sjemin er döð. Ok. Ursa er inn. Ursa er upp í loft. Ursa á ekki BKB í 12 sek. Getur Úrsa er... Hann á ekki Satanic, hann deyr. Holy shit, hann deyr. Hvað var Ég þessi got flink. fæ? Já, ekki hugmynd, sko. En þetta er mitt málið, hann bara kætaður Úrsan, sko. Ok, Kitty Curry eru brjálæðir. Þurfa þær í alvörun allir að bæbaka út af þessari trúðalest. Hvað er að gerast? Hvað er þessi síðustu tíminu búin að vera, sko? Er allir bara búið með brain power, Og nú er þessi Bíddu. döður. En Ó, gott. hvað með Axel? Hvað er Lúnan að gera? Það fyrir að gera Ursa ekkert damage. Hvað er Lúnan? Hann þarf að Satanic. Halló, þú átt Satanic. Ó, Ursa. Þetta er GG. Af hverju var Lúna allt í hennu þarna inni? Var þetta glimpse, eða hvað? Ég sá það ekki, ég get ekki áttað mig á hvað er að eiga sér stað hérna á tölvuskjánum mínu. Það er kælda, að sjálfsögðu. Jesús, minn almáttugur, sko, ok, þetta er... Ok, 1-1. What the fuck? Ég er ekki einu sinni hypaður, þetta voru svo ógeðslega low quality gameplay í lokinn, sko, sorry. Ó, hvað þetta var furðulegt, en ok. Snorri og dvergarnir vinna leikinn einhvern veginn mínútu eftir að taka hann ass ógeð fight. Já. Hörru, 1-1. Let's go. 1-1. Game 3. Winner takes all. Ég vil sjá aftur first pick Taki, sko. Ég er ánægð með hann gæja, sko. Ég vil ekki sjá Lúna aftur. Vandamál var ekki eins og bara, var ekki eins og hetjan. Ég meina, ef hann hefði keft BKB fyrr og munað að íta á Moonshield, þá hefur unni leikinn bara 20 mínútum á undan, sko. Mér finnst bara sem Lúna ekkert gera damage. Ég glemt að gera damage til henni, en opna það. Ég kom Jú, út úr leiknum, sko. Og hún gerði Gerðum þetta damage, bara eða? 34k, en það var að því hún dó alltaf áður en hún gæti gert eitthvað, hún kefti bara villus items. Gerir bara svo miklu meira damage með hennum talentin. Sjáðu hvað Underlord gerir mikið samt. Kitty Curry gerði bara 10 sinni meira damage í leiknum heldur en Snorri dvergarnir, en Underlord bara mitti geta þetta allt með árum, sko. Og náttúrulega Úrsan líka, Úrsan takkaði 133.000 damage. Já, hans big boy.
Já, Já, já. MVP í seinni leiknum, ég veit ekki neitt held ég. Hei, neikvæði. Bara Axe, það er bara Axe. Nei, hann tapaði, hann er ekkert að... Já, ok, en Penguin. Það ekki? Disruptor. Já, Disruptor. Big Boy. Disruptor, glimpsið á... Hvað heitir Línu. þetta? Já, glimpsið á línu og svona... Já, Ég tek út úr þessu leik eitthvað svona, það var alveg winning play sko, en... Hann vann fætin fyrir þá. En, já. Þessi og... Herru, ég ætla að henda því stjórna pásu. Sen komum við bara fyrir Game 3. Let's go.
Forsetin! Forsetin! Ok, Mótorstjórnir í fríi, Þorallur. það var að klippa þetta, sko. Já, draftið er bara búið. Ok, það er After Techies, I like. Lich, DK, Centaur fyrir Kid Curry. Það er Snorra Dörgn að taka Sun King, Disruptor, Oracle og Razor. Ok, áhugavert. Ég hef ekki séð Snorra dverginn að spila Oracle. 10 seconds remain. Ég held nefnilega að ég hafi ekki séð það heldur. 5 seconds. En eins og staðan er, það er 1-1. Kid Curry tók fyrsta leikinn og Snorri og Dörgarnir tóku leik 2. Já, ok, Razor. Það þeim vantar líklegast. Það er svo sem með flex á öll rólin ennþá. Snorri og Dörgunum. Kid Curry vantar miðjuhetju. Sáum að línan var second phase bannu núna. Þannig að hann fær ekki að spila Timber, Punk og línu eða Sniper. Dyer's turn to ban. Hörru, ok, Ernir kom með... Vá, hann komst bara með textalýsingu eins og... hvað heitir þetta aftur? Það var bara tákmálsfréttir. Já, þetta er eins og hérna... hvað heitir þetta á sjónvarpum í gamla daga? Ég veit ekki hvort það sé Textavarpið? ennþá til. Já, textavarpi. Bara 888 á textavarpinu til að fá textan. Er það ennþá... Veitu það? Það er bara fárulegt að þú viti hvað textavarpið er, sko. Eru rálegur, ég er nú ekki svo... Ég er ekki Robert, sko. Eru þið ekki jafn gamlir, eða? Eru, vá, hann er 8 mánuði með eitthvað... Nei, ekki einu sinni 5 mánuði með eitthvað yngra en ég. Hann er rétt tæplega 7 mánuðum yngra en ég. En jú, ég veit hvað textavarpið er, sko. Ég ólst upp á frekar gömlu heimili, sko. Seconds remain. 5 seconds. Cromwell Ember Spirit spyr Bergur. Það er haldið þetta sé Razor mid eða Curry allavega. To pick. Banna offline heitur. Ég held að Ember var ekki nóg mikið damage, ég held að þetta væri Cromwell Storm Spirit. Cromwell, Friki sé ljótt pick hjá Cromwell, þetta er Huskar pick, sko. 5 seconds. Það hlýtur að vera, þetta hlýtur að vera Huskar pick, sko. Sem Bergur er sammála með. Ok, veitu þið. Gáttu Snorra dvergarnir ekki picka Huskar með þessum Oracle, eða? Það fyrir alltaf eftir... Já... Er þetta Andus Huskar eða? Ég held nefnilega að Cromwell spili Huskar. Ef mér skjáflast ekki. Spila hann Meebo, eða? Nei. Annars eftir að spila örf á Meebo-leiki núna nýlega þá finnst mér sko... 5 seconds. Mér finnst erfiðast að spila Meebo á móti bara hitum sem eru með AoE damage. Eins og Timber eða Sun King, þú veist. Allan á móti Earthshaker getur þú veist, Mega Meebo-að og eitthvað svona vesen, en þú veist, Timber og Sun King er ógeðslega erfitt að spila á móti þessum Meebo. Holy shit, sko. Hann Andus. Make the ultimate choice. Ok, fuck. Ég verð að viðurkenna að ég er virkilega spenntur að sjá þetta pick, sko. Það sjá hann að leik, sko. Og dömur mínir og herrar, þetta er ekki Huskar 5 Moisla style. Þetta er mitt Huskar. Þetta er ekki Huskar 5 með 10 deaths, nei 10 kills og 10 deaths.
Þetta er líka mjög gott Huskar set, sko. Hann er með, sko, sérðu þetta, hann er með Timber sögu, hann vill bara spila Timber. Já. Hann elskar Timber. Ég fylgdi Centaur set með hann, þetta er eins og Álfa Centaur. Þetta er svo, ok, þetta er alveg... Er þetta ekki fyrsti Huskar-leikurinn í deildinni? Ég held það nafnilega. Hvað, við erum búin að sjá fyrsta Huskar-leikinn og fyrsta... Fyrstu 2 ítileikina. Já, það fengur Litsin. Mér líður eins og þessi bergur, ég er að borða ristaðan mægi, sko. Það er eitthvað mesta latte hippa shit sem ég borðað, sko. Og það er actually mjög gott, sko. Já, gott að vera. Ég ætla að reyna að fletta upp hérna. Einhver hafi nokkuð pikkað þessa hetju. Ég held nefnilega ekki. Þetta voru fyrstu 2 leikirnar á ET. Það hefur enginn pikkað Huskar. Ekki googla Dótt og Vestin Huskar. Það hefur ekki heldur neitt spilað Kottul. Sem að kannski, jú, hann spilaði einu svona Kottul held ég, en leikurinn skráðist örugglega ekki inn á Strat. Hver? Thunderbandið? Ég held að hann hafi tekið Kottul Hann var grimmur Kottl fyrir 2 deildum eða hvað. Já, Þegar hann var það er góður rétt, mid. sko. Hann var mjög góður. Hann er mjög góður Kottul-spilari, sko. Hann tekur Incendiary í fasetuna á Huskar, þannig að rankingin mun alveg melta, sko. Núna er ekki Hvað gaman það? hjá Thunderbandið, sko. Hér er prósentu max damage af, þú veist, max health prósentu damage, frekar en bara flata current health eitthvað prósentu dót. Já, og fær max health burn og á spjótin líka. En það kostar líka max health. Hvað er hinn fasetinn? Ok, gott. Hinn fasetinn er eitthvað S. Huskar er bara ekki, hann er búinn að vera svo furðulegur einhvern veginn eftir að NFI er, þú veist, disarmi ekki lengur. Ok, Thunderbandið byrja bara mjög vel að Cromwell keypti ekki sentry í byrjunin á leininu. Verður blessaður og góða nótt, Wolfmeister. Ég var alveg til í að fara að sofa líka, en ég er bara Ég líka. bundinn hérna, Motorsport bindur mig í verkefnið kvöldsins. Takk fyrir að hann áttu að segja mjög gaman af ykkur. Ég held að ég verði eitthvað með mjög þunglind streymi hérna, sko, ég er svo þreyttur. Ég er bundinn í fjötra Fenris Úlfsins hérna. Bara dvergarnir búin að binda mig í fjötrana. Já, en ég segi bara takk fyrir áhorfið, Wolfmasters. Ég er bundinn fjörulala á króknum. Helvítis krókurinn, svo Hrafnhildur segir. Er það rassakrókurinn eða? Já. Maka krókinn, sko. Já, ég kann... Herðu, komi bara. Hvað er það ekki? Tvöftaf. Nei, tvöfaldvar. Les! Ég er að fara, kann shortcut. Hvað ert að gera? Boka tap? Ítu tvöfaldvar, þá ger ég last hit and nice og ég íti síðan á uppsvon lið, þá ger ég net worth. Ó já. Ég er búinn að læra það. Hörru, Gleipnir eru að spila fjárka. Big Boy 5. Þeir eru... Ég veit ekki, ég var rúksla hæpar og síðan fattaði ekki, síðan fann ég ekkert snið til að segja Alltaf leið. Switching it up! Wow, teknið, ég held að ég glemdi hvað ég ætlaði að segja en ég mundi það. Ok, þetta var þetta mjög sniðugt. Hann keypti boots á Huskar fyrst, af hverju?
til að hlappa hraðar, hann er með 2 fætur, hann þarf annað boots. Reyndar. Nú er hann blautur í aðra. Þegar hann stígur í vatni í miðjunni. Hann har 2 stígvél. Já, reyndar, bara- reyndar. Bara blautur í vinstri eða hægri, það er spurning hvor fætinum hann fórnar. Já. Sko, ég er ósammála, ég held að ég er talað um Berg núna. Ég held að þessi Razor muni gera gigantískan skaða, sko. En, ok, kannski samt ekki á móti BK. Ég veit ekki. Hefur þetta boring, Huskar er ekki búinn að drepa neitt. Boring pick. Vill ekki okkur hann kaupi boots, hann er bara að spamma centrum til sín. Kaupir reit, já. Kaupa gloves og haste. Ef hann kaupir reyti hans það var með nóg mikið damage. Kemur maðurinn, ég var einmitt að tala um krókinn. En núna er Thunderbatið dauður, sko. Hvíl í friði Thunderbatið. Það er okkar næra botlasu. I'll take your tribute. Ja, take it! Nice. Woohoo! Take it! Hörru, ok, sko Thunderbatið fekk mástu fyrsta veifið, náðan öllum creepunum. Hann er búinn að fá 3 creep síðan. Já. Sko. Það fekk... Hann... Fekk tölvöld fleiri creeps núna. Þessi liði er eitthvað mjög mikið stalemate, sko. Það er bara bæði liði eru bara spila leinið almennilega. Þetta er svo horfðu á okkur próleik, það er bara first blood eftir korter. Ekki einu sinni Thunderbandið ætlar að leyfa sér að deyja á móti Huskar, sko. Cromwell er bara Doritos Huskar, ég treyst ekki svoleiðis mönnum. Nei, hann verður að lemja creep. Nei, ok. Bad boy? Hvað? Tvöfald að fara bara fyririldin sem við sást þarna, bara offsjónur þínar. Hvað gerði hann? Tvöfald að fæði bara hliðin á creepinu, bara það var heilt creepið fyrir framann. Tvöfald að fæði bara hliðin og þau hitt engan. Verði að drepa Gleipna. Ó, hei! First blood. Ó, hann lifir! Ó! Þetta er glæpur! Hver lifir? Arnur? Dimma nótt! Arnur? Nei! Gleipnir! Já, Gleipnir. Það er go mid. Og núna er hann dauður. Já. Herru, akkur turnar ekki bara Cromwell og drepur hann Disruptor? Einhvern level 3 Disruptor og pulla upp með hálft líf og ekkert manna? Það átti glims. Hræðisokar, má ég vera með? Hann átti ekki manna fyrir því. Hann verður að poppa Clarity. Já, reyndar. Þetta er örugglega leiðilegasta leifin sem ég sé þarna, DK Mars. Ok, glimpse bot. Inn í Það þarf að linka hvað? hann. Já, svona. Ok, búið að setja buttplug í hann og sinni bara hlaupað eftir hannum. Bara já. furry skott buttplug. I will see you in the underscape. Thunderbird er að reyna að catch up. Ég held að Thunderbird átt að taka hinn fasetinn fyrir hennar leik, sko, og vera að farma okkur hraðar. Heyrðu, byrjuðu ná líka tekkis. Ég er ekki neikvæður. Huskar TB, já, þetta er bara, ég held að Big Boy hafa bara verið hjálpað þarna, sko. Ha? Viltu ekki að Huskarinn, Sand Kinginn fái bara frítt lane allt í henni? Dire's bottom tower is in danger.
Koma armlegt. Hvað ætlar hann að gera allir við þessu gauntlet og streng? Hann að klæða sig í hanskana, fara í búningaleik. 1 stígvél og 3 hanskar. Já, grunlega, sko. Já, ég veit ekki hvað ég get sagt hennan leik, sko. Hörru, ok, heist, núna hlýtur eitthvað að gerast. Þú getur sagt að það eru margar rauðar hetjur í honum. Ég er litblindur, ég sé það ekki, sko. Þá get ég sagt það. Herru, Höskar, Purgear þetta nú bara. Astrid. Já. Herru, það þarf að purge þetta heist. Svona. Æja, það var aðeins svo lengi að Stressaði purge hann. Últaðan Gleipnir, hitta R, hitta E. Nei. Drafst hann næst í. Já, það var aðeins svo lengi að... Sandkinginu með 25 lastið. Sjúa með buttpluginu, eldan, haldi skottið. Þarna. Á hann ennþá að fyrir Radiance, Bergur, eða? Er það playið? Bergur kaupir bara reytið þessu öllum hitchum offline. Ætla Razorinn í alvörinu að fara að jassa inn í BKB? Það er build. Radiant should look to their middle. Herru, nei, það er enginn að stakka. Dire's bottom tower. Tankingin var bara Sandking. sakkaður, sko. Sandking þarf að fá hérna COVID-sprautu og heyra síðan í ábyrgri framtíð. Það þarf að vinna í hans málum. Hann er náttúrulega bara daufur eftir eina sprautuna. Cromwell killing spree hann með öll killin í liði geta carry. Dire should look to their middle tower. Radiant's middle tower is under attack. Jæja, hvað er Það þessi er annars tekkispildi þennan? bók með Höskar hérna. Já, þetta er vel dauður Oracle. Helvítis tekkisinn, stelur killinu. Já, hún vantar Axe. Radiant should look to their top tower. En ef það er eitthvað sem að dvergarnir geta, þá er það bara að býða af sér leiningsteitsi og fara að fæta, sko. Það er rétt, sko. Og Sandkingin er komin fyrir ofan báða offlinerna, sko. Eftir að hafa með 7 lastið á 4,5 mínútu. Höskar er líka bara búinn að vera á rúndinum. Já, Bara á rúndinum með ömmu. hann er ómikið á rúndinum, hann þarf bara að taka hérna Bívitas midturð, sko. Og pressa mappið, sko. Hann kannski þurfti aðeins að hjálpa liðinu sinni eftir að Titans gengur ekki nógu vel. Hann svo aðalega bara að hjálpa topp og DK-in hefur það helvíti vel gott, sko. Já, Það er bara botlinni sem fór í... Sko, turnin er farin bot, sko. gott. Það er bara verið að tróða upp buttpluginu upp í raskataðum ósmurt, sko. Bara furry buttplug, bara ískalt úr fristinum, sko. Það er gott. Helvíti hressandi. Þetta er svona eins og að fara út í snjóinn, fyrsta snjódaginn, fyrsta frostið vetuna. Mjög hressandi að fara út og fara í rassinn frekar. Já. Ég er komin á þann stað að ég er svo gamall að ég safna bara mottu og hún frýs alltaf þegar það er frost. Það eru sko Sandking og Höskar eru með jafn mikil XP núna.
Herri, ég sé ekki hennar Razor. Hvað er að gerast hérna? Bíddu. Stun, oi! Hann Það er átti sem steig. dauður. Já, Og hann að gegja út. Gleipnir, hér kemur Gleipnir. Gleipnir. Thunderboltið kemur. Gleipnir. Thunderboltið. Gleipnir. Hann er bara með boots og bottle, maður kann finna að sjá þetta. Radiant's middle tower is under attack. Já, hann er með Facebook bottle. Breyti networth. Please, geturðu breytt í networth streamer? Svona hljóma frændi minn stundum. Þetta var mjög góð eftirharma, sko. Af hverju er Oracle Curryinu bara eitthvað í einhverju algjöru chilli hérna á þessari skötu sem Matta Rey hérna bótt, sérðu það? Hvað ert þú að kalla Manta Ray? Oracle-inn? Oracle Curryinu. Já. Já, hann er að stila Wisdom, ok, vel gert. En hann á ekki TP, en það er enginn að koma Öðvitað, hann lappar þetta bara af sér. Getur Big Boy bara að reyna að beita eitthvað hérna, en beita ekki neitt. Þeir eru náttúrulega með djúpan vort þarna. Beita í vandræði. Já. Komið blink á Sand King, sko, en það er alltof seint að vendin á turn núna, hann er fallinn. Radiant's middle tower has fallen. Heyrðu, það er Dragonite farmar. Dragonite er mest boring hetjan í leik. Já, síðan allt í hennu í late game er Hann bara farmar og sen ítir hann bara R og drepur alla. Síðan er hann bara með Daedalus og allir instantæja, sko. Já. DK er að byggja kofa. Með ferðasánu fyrir utan. Hann er að fara í mömmu. Hann er með armlett og er að fara í mömmu. Síðan fer hann í sni og síðan ætlar hann að fara að snýta fólki. Sni, BKB eða eitthvað. Og eitt sem ég tek eftir að Cromwell er að gera, hann er með kveikt á armlettinu þegar hann er að últa. Hann þarf að slökka á armlettinu, últa, síðan kveika á armlettinu. Annars tekur það svo ógeðslega mikið damage. Mér finnst þessi Huskar bara ekki verið að gera raskat. Nei, hann líka fór allt og snemma eitthvað að ganga, sko. Hann átti bara að taka turnum miklu fyrr, síðan að fara að pressa junglin, ekki lausum Sand King að farma. Getur hann ekki tekið rós núna? Jú, getur það 100%, sko. Ef að Sentor bara tanka, skilju. Þeir komast út! Ó nei, hvað ertu að gera, Tekkis? What? Hvað varst að segja? Hvað draf hann? Rauð sprengja, eða hana últ sprengjan, proximity 9. Ó, náðu hann svona tvær. Ég sá bara eina nefnilega, hún var sprungin. Lól. Greinilega. Þetta var gott play, ég bara, hann góði hann inn bara, heyrðu, við treytum bara einum fyrir einum. Oracle er búin að fórna sér, ég ætla líka að fórna mér. Já. Síðan bara gerðan gott mót. Þessi Huskar að labba mikið. Hann þarf að, þarna, verið Já, lemma creeps. creep, please, sko. Sko þegar Cromwell spila Pango, þá kann hann sko að lemma creeps og splitta mappið og cutta waves og svona. En síðan þegar hann spila ekki Pango, þá er hann... Hún líður eins og hann eigi ekki skilið að lemma creeps og hann eigi ekki að spila eitthvað frakka. Franska rottu. Var ég að segja ykkur óhugandi hluti, Randi, eða? Ernir er... Ég ætla að giska... 1... 89... 87...
Þóttur að ég er 1.46, þá ert þú undir 1.40 sko. Fyrir hvað ertu? Það er lega fólk giska. Já, ok, gefum þessu hálfa mínútu. Það varst eitthvað Geisla skrifaði. Geisla hann fekk að kynnast þessu þegar hann var að spila Tekkis offline greinlega, sko. Það eru Tekkis aftur er bara baka eitthvað vandræði alveg einn hinum en á mappinu, sko. Þeir þóra ekki eins og að drepa hann, sko. Þetta er... Hvað við fyndið að horfa á þetta, sko. Þetta er tálbeita. Þetta er bara eins og Tekkis sé að leiki í einhverju kompastætti, sko. Bara tálbeita. Af hverju... Halló, þau megi fara í rós, sko. Það er enginn að stöða okkur að fara í rós. Hvað er að gerast þarna? Herru, túranir var allavega að senda Já, já. tilbaka. Fórnum bara sem centaur frekar en að taka rós fyrir ekki neitt. Fórnum tók ekki einu svona 1 HP af damage. Er hann höskarspilari? Mér finnst hann eitthvað svo óákveðin. Já, ég hef síðan spilað Huskar samt, sko, ég sver. Hann er líka bara Doritos level, sko. Hann er samt bara Doritos level á næst í öllum, sko, þegar hann spila svo lítið. Já. Hann á hérna 1 Huskar leik, win. Hann átti líka Necro leik. Jú, hann er með 1 og 1 Huskar leik hérna, sko. Herru, helvítis Tekkis er döður. Dire's middle tower is under attack. Já, Dire have það er bara klassist. their structures against attack. Sko, There is þeir eiga ekki að vera að missa þennan turn. Huskar line-up á 19. mínútu, sko. Jæja, Dire's slöðu middle þetta. tower is no more. Þannig já, þau verða að fara í rós, sko, svo hann getur bara eitthvað að hoppa inn. Þú veist, hann keypti blink sem ég fucking... Akkur fór hann í blink? Nei, það er mjög gott, hann getur bara blinka og Er okkur, það? tekið hann strax út, já. Ok. En þú veist, þú þarfst að vera með 80, sko, annars blinkar inn og instant-eirð. Dire scan on the hunt for radiant forces. Veitu, hvað ertu hár samt? Hvað var svarið? Ég? Já, Það sem ég segi er ekki það saman Þórhallur vill minna, sko. en hvað er svarið bara? Ég? Razor. Mælt, já. Klárum þetta Razor Death. Halló. Hvað? Hvað er í gangi hérna? Eru fleiri sem vilja kasta spellum á jörðina? Strákar, kasta... Guð minn góður! Já, góð pása bara, sko. Af hverju er pás? Nei, bara, Hvað? Krass, ok. nei, góð pása, sko. Þetta er ekki krass, sko. Það er allir í leiknum, sko. Gerður hendur öllu spellanum sinni bara á jörðina, gangum bara garðinn, Go bara and gangum rugby, það stjættina. lífaði enginn leikinn, sko. Hvað er að gerast hérna? Akkur notaði Mars ekki sólringi sinni heldur? Af hverju náðu þeir ekki að jumpuna Razor með stampít í gangi og Huskar og eitthvað? Bara, Huskar er með blink, hvernig náðu þeir ekki að jumpa Razori? eftir mínútu 40 í síðasta leik, þá er þetta bara búið að vera Herald gameplay, sko. En Guð vel góður. Húti þarf að fara að koma sér út, sko. Hann á buttplug, stingdu því, rakleys upp í hennan Býtu, drekara. núna fyrir Thunderbandir úr leiknum. Hann er ekki Já. að pása fyrir honum, hann er dauður. Býtu, Nei, Razor. þeir geta Razor! ekki drepið hann. Razor! Hann á ekkert líf. Hann er í... Ó nei, hann Ó. armlega tókaði og dó Í út af kúfinu. glipsi. Nei, hann dó út af glipsi. Hann var glipsaður. 1 skref aftur á bak. Klippið stream, klippið.
Af hverju erum og núna pásar og unpásar og pásar. Hvað er að gerast í þessum leik? Shit, sko. Það er synd fyrir á alla sem að koma að þessu lobby og áhorfandur eftir þetta, sko. Það er fokkin Alli Jingermann á þessu armlettókli, sko. Guð, sko. En til að fara yfir þetta þá er ég 182 cm á hæð. Nú, ok, bara, hvað, einum meira en ég. Já, en ég er samt á vegabréfi síðan í 10. bekk er ég 1,78 og þó er allir miðað við það. Af því þá held ég að við séum jafnstórir. Ég er 1,82 ef ég hoppa í buffaloskónum mér. Og stend á stultum. Hann er að vinna í þessu. Í hverju? Að connecta? Það ná mér í vatna með hann, þetta verður svo lengi. Já, bara, hvað er að gera sérna? Hvaða heraldleikur er í gangi, sko? Sorry, ég vil ekki vera að fleima þegar þeir horfa sérna eftir á, en þetta er svo fyndið að horfa, bara eitthvað, það er stress í gangi, sko. Vill enginn detta út úr þessari deild. Æjæjæj, sko. My gosh. Úr. Æjæjæj. Já, abandon, það er spurning, sko. Ég vita sem vita. Herru, Það vill oft gerast að fólk flýr Kidda Karri og abandonar á móti þeim. já, er þetta ekki bara eitthvað dítós í gangi eða? Herru, við getum kannski farið yfir mistök sem hafa gerst í þessum leik. Kiddi Karri átti kjörur tækifæri til að taka Rós hérna, en þeir ákveða að fara frekar bot og deyja. Síðan taka þér eitthvað smók, færi baklun að fokka 16 spells upp á Razor og með því eru Norðurgarnir bara komnir vel inn í leikinn, en þessi DK er samt ennþá hæsta networth og er farmaður og það eru ekki mörg svör í Snorradörgunum fyrir þessum DK, sko. Þeir eru ekki með mjög mikið, þú veist, þetta er bara allt, þú veist, tanking hoppar á hann en þegar DK fær B-copy þá það er litlu máli. Það fer líka svolítið eftir ef að Razor hann er að linka hann eitthvað lengi. Ég var að segja brandur í chati að stóð bara no one hears you, thank you. Er No one hears you! Razor giga counter á DK? Já, náttúrulega vel buttpluggar, þú veist, hann hefur kostið með Pyke og ég myndi gera það allavega. Þegar hann er buttpluggaður, þá vona ég að sentar hann nýta á R og hann hlaupi burtu, eða fljúi burtu. Já, líka það, sko. Getur keft Pyke og hann getur hlaupið burt.
En, já, sko... Það man ekki hvað til að segja. Jú, DK-an ætlar að kaupa sér blink bara, af því að hann er komið með ógeð af því að Huskarinn missi blinkið sitt. The battle seeks resolution. Það er leikurinn komin í gang, hann er mættur aftur. Nei, hann er farinn. Hvað er að gera? Já, betur. Hann er að reyna að hotspotta. Það getur ekki verið gott að spila hotspotar. Nei, ég hef prófað það, það er ekki mjög gott, sko. Það sjá. Já. Ég held að hann Kid Lini, hann mun bara sko róla bak patchana og spila gamla tekkis hérna sko. Bara planta einhverjum 16.000 sprengjum á sama staðin og síðan sitja í fountain og fylgjast með. Já, mótstjórn í sullinu sko, ég hef bara búið til einhver reglur á staðnum að því ég man ekki alla reglugerðina þegar hún er 16.000 blaðsíður sem að ég reyndar fór yfir. En hvað segja reglunum um pásur? Er það ekki bara eins oft og þarf eða? Já, allir peruarnir eru góður út að spila endurlösu pingi, það er náttúrulega þeir þurfa að predikta hvað gerist áður en það gerir sko, eða ætla að matadodge eitthvað eða spila pakk eða eitthvað. Borallúna. Alec! Very nice. Það er ekki eins og það hægt að skoða kurriera því að þeir eiga allir ógeðslega að ljóta kurriera. Þegar ég horfa á vottið þá vil ég að þeir fari speitt í að skipta kurrier sko. Hérna er nú einhver nýr. Við kveikt á shuffle greinilega. Þetta er einhver barnavævel með bakpoka. Það er alveg flott. Approved. Já, þessi tækni konguló ljúfandi fyrirliðina. Þeir eru bara búin að kveika streyminu mér, sagði sko. Þið þurfum samt að hætta að horfa á streymi sko, þið sjáu vision og eitthvað, ég þarf að eiginlega setja eitthvað fyrir mínimafið fyrst þið eru komnir hérna bara aftur. Gæti góða. Nei, byrju. Já, getum við farið út í DSR-draft með við býðum. Ég er sammála, Young Poll er í chattinu að hjálpa okkur til að fara við draftina. Guð minn góður. Já, ég sé líka fyrst að Baddi er að tala við mig sko að það eru ennþá 5 mínútur eftir að þessu sko, að minnsta kosti.
Eish. Hvert hrundið þetta net? Já, hvað er Doomsday? Það þarf að laga þetta, sko. Herru, ég er bara samanlega fyrir að skoða bara prófálið á Young Paul. Hvar er Pollur? Ég vil segja þetta hvað Blísi spilaði síðast í rank. Það var 100% Primal. Er það Lich? Er það Lich? Það er Andrus Lich. Og hann vann með Kes, ok. Hann vann líka með Brissul 5 með sér, hann var flott. Brissul 5 er gott, spurðu bara Jökul. Já, ég er þetta alveg fan líka, en mér sýnist þetta reyndar, ef þetta var, þetta var örugglega Víver 5, eða hvað? Jú, þetta var Víver 5, já. Sammálaði kraftaverk við vinnum þessu gæja. Herri, skoða næsta leik, ég þarf að skoða þetta. Herru, Lestrak hérna, Loss, ok. Fjarkalis Rakk, hver spila það? Hvað ertu að púla þetta upp? Bergur baði með þetta. Bergur er ekkert eðlilega heimskur. Hei, ekki líka strats, þetta er tímleikur. Já, býtu, er þetta herra hypokrit hérna að vera boosted, eða? Já. Þetta er Snorri bróðar og Sverri sem spila með okkur. Íka boosted, sko. Jón Potter búinn að spila Lesraki official. Já, hann spilaði Harry í einu leik. Þeir eru fjórir í partí að allir á spilunum minigame. Ég vann að ná hann. Ég er mjög sáttur. Nú þarf ég aldrei að fara inn aftur. Já, ég skal spila hann hérna svo við fáum eitthvað content með við bíðum. Herru, íttu upp í vinstra meginn til að gera fullscreen. Vá, ok, ég vissi þetta ekki einu sinni. Ég spilaði líka einu sinni... Ég spilaði líka einu sinni 5 Antimates og karriðaði liðið mitt. Svolsög. Getur líka bara að fara á TikTok og skoða TikToki og Scooby. Moaning beatboxer. Já, við getum þetta gert það. Nýtt vídeo á hann, það gekka. Og ég beið og ég beið og ég beið. Sér þú ekki ef að leikurinn byrjar aftur að... Jú, akkur er Cutie DC-að líka. Ok, hann er komin aftur. Það var alltaf verið meldan hérna.
Heyrðu, Thunderband er reconnected. Ok, þetta er samt ekki að fara í gang. Já, Frikki sýnist þetta vera, fyrst þetta vera að byrja allavega. Hann segir netið hrundi er ekki komið og hann glemdi að gera eð. Eðtækinn hans hefur farið út í sjó með netinu líka. Já, það er flott. Now the fight resumes. But will it follow the same thread? Heyrðu, það er eitthvað að fara í gang. Thunderbandið, hvað er hann? Hann lappar. Það er þetta að fara í gang, eða? Já, Og full on fara í gang. já. Heldur þú sé legasjúkur eða? Já, þá hætti ég þessu. Mátt alveg klára, ég get alveg kastað og þú lýsir bara þessu. Þá er þetta gott, sko. Herru, það er að gera svona alvör tormentorvesen og getum maska matans að þetta, vinur. Ok. Það kemur hérna með epíst stomp með risa reverbi. Gæti ekki bara farið til Thunderbandið með router til hans eða? Gæti Frikki ekki retta þessu bara komið með routerinn sin til hans? Rikki er okkur að loggaður inn remote að spila í tölunan, sko. Hörru, þessi Disruptor 5 er að fara í Aganhems næst. Já, I like. það er bara flott, sko. Gott á móti sem húskar. Já, Sem húskarli. það er bara... Já, Ó, býr hann ekki á Íslandi? Það er enginn sem gæti keypt vessu. Ó, býr hann í Stokkólmi? Ég er bara ekki svona kunnugur staðháttur í dvergaliðinu. Ég er bara kunnugur staðháttum í mýmklúbnum og Góð vort. kutaliðinu. Ó, byttu. Já, Ó, það var ekki komið. gott að rýna. Já, En það er ekkert hægt að gera með mig. Sun King Channel, stun, bang. Goodbye. See you. Hvílíkt Come armlet again. tókst þetta amlet okkur. Boring. Armlet toggle. Æ. Af hverju er þetta ekki búin að kaupa Spirit Vessel í þessu liði? Ég var líka pæli í, sko. Ég er enda brjálega, sko. Já, þeir vantar held ég þetta blinkstun inn á... Það er bara ax á His bottom tower is Huskarinn, sko. Ekki sem núna að fara í Greaves á undan ax. Og hann er búinn að... Það byrjaði að hann fekk særtuna eða ekki. Kommenta á að Razorinn hafi dáið þarna, hvað mennur það? Þetta er þöggun í samfélaginu. Það Razorinn dó, ég var að fylgjast með, ég var með hann opinn, ég bara nætti ekki að horfa á hann brenna til dauða í 7 sekundur. Þórhallur er svo mikið fyrir svona erfiða dauðdaga eins og þegar nornir á miðöldu voru brendar á báli. Þórhallur elskar svoleiðis shit. Þórhallur myndi borga fyrir það að geta farið á eitthvað torg í miðborg Evrópu og grýtt eitthvað til dauða. Bara farið og fundið Ég skal bara eitthvað joina- góðan góðan og þetta hann og hlaðið í kringum hann og grýtt hann sér til dauða, bara grjót. Já, ég joina hann bara. are scanning for enemies. Ætlar þessi húskar að geta fara að rölda í rós, eða?
under attack. Heyrðu, það er Big Boy að solo pússa top-turni. Það er BKB komið á... Heyrðu, tekið sér kemur inn í... Ó, Það er BKB í backpack. Fyrir Big Boy inn í backpack. Hvað er Arena? Arena bara á Kútja. Hvar er Arínað? Já, þarna. Bara sett hennar drega í búr og ljóp í burtu. Hvað er verið að gera? Loksins steig Big Boy. Hvað er að... Hann er þetta arínaði þennan DK og hljóp bara heim. Ok, sorry. Er þetta bara einhver að þjálfa einhvern eyja og láta eyja spila mótið sér sjálfum eða hvað er að gera sérna? Það er alltaf orðin vel driftir. Klukkan er alltaf sko, hvað er mikið, 2:30 eða eitthvað í Svíþjóð núna og Thunderboltið er bara á vökunni. Shit. Gold is a great conductor. Herru, Dire's middle tower is under attack. bæði lið þurfa eitthvað að fara að þrífa sig fram eins og svo, hvað var það allir sem það þurft að gera á TIA í LGD? Xingqiu. Já, Xingqiu. Það þurfa allir að þrífa sig fram sko, því að bara, vá sko. Radiant structures are fortified. Radiant are fortified. Já, Big Boy, þú getur þetta. Ó, minn guð. Æ. Hvað að... Hann náði samt vist á mér, hvað Hann náði er henni ekki, að... hann náði henni ekki. Ok, Hann var ekki Ok. langt frá því. ég var búinn að sko setja hausinn svona niður í hendurnar sko, bara hvað var ég að horfa á? En ok, hann náði því ekki. Razor og splittpúsa. Under attack. Já, mjög vel gert. Radiant's top tower has Ég held að End Penguin er svo eini sem er ekki bara eitthvað mega herald hérna sko. Ég er sammála, hættið að fleyma hana, heimsku kastir. Það er spurning hvort þetta séu endalög dvergana eða hvort það er alltaf aftur að missblinka og deyja. Þetta eru... Dvergar er ekki til, þetta er huldufólk. Æ, hvað þetta er búið að vera erfiðar mínútur fyrir minn mann á dissanum maður. Heyrðu, hann farið ult. Já, Sandking hann fær út. samt út. Ok, Á, hvað? Sandking er að hýla, Cromwell er að deyja. Cromwell er að láta sjúa En- sig. Ok, það eru allir Penguin er gullhitaðir. ekki að taka neitt damage. Hann deyr. Úf. Og nú er þetta orðið erfiðu fætt. Já. Hvað er hann á blink mér að segja ef hann vill? Það er ekki eins samstæðan. Ok, drepa hennan sleðahund. Hundurinn er ekki einu sinni með, hann er rétt svo fyrir utan sandstofnum. Ekki einu sinni með dust, en hann ætlar samt að dæja á bara tier 4. Ok, ég skal til að gefa Bolsil í það, hann er með fucking balls. Að lappa þarna að setja eina sprengju á móti Mars og Sandking sem þurfa bara að horfa á hann gera það. Já. I'll take that. Balsirolini. Balls are Ok, nú þurfa dvergarnir að fá alvöru initiation, bara glimpsinn í ult og eitthvað bara flott. Þetta er búið að vera rosalega mikið Disruptor COD fæta síðustu 5 mínútur. Já, ég saman að vanta Disruptor glimpse inn í ult, inn í eitthvað flott. Inn í hennan Sand King. fallen. Ég held að Razor þurfa að kaupa sér shard líka til að countera þetta. Ok, nú er ég með hérna þjálfaran, drafterinn í chatinu. Var Oracle draftaður til að geta tekið litskjöldin af eða? Dire's top tower Var það hugmyndin á baku Oracle-ina? Double damage.
Af því síðan er Doritos rank Oracle, sko. Þú ert alltaf á Doritos-vaktinu, sko. Tekkisinn er alltaf bara einn Ég er að tala um hinn þjálfarann. sko. Malding. Já, ok, hann á ekki Dota+, fyrst hann er Doritos. Já, ok, hann er Doritos rank og Venno, ok. Þá, ég veit að hann á fleiri en 10 Venno-leiki. Af því hann hefur spilað fleiri en 10 Venno-leiki í deildinni. Ok, þá er hann bara ekki með Dota+. En hér er hann steindauður. Og courierinn líka, skatt hann hans. Já, gott. Dire's top tower is under attack. Það er pínu snúsfest leikur, sko. Já, hann er það. En hæpið er að byrja. Ekki slökkva á tækjunum. Hvað er Akenus Husk? Já, ég var einmitt að segja, hann verður að kaupa sér AX, sko, þá getur hann actually mögulega náði sem gera eitthvað við hennar Razor, halda hann eitthvað hjá sér, sko. Tá. Razorian er að fara í Það er ekki Satanic. ekki BKB eða? Veit það ekki. Bara ekki hugmynd, sko. Þeir sáu þennan vörn. Já, það gerði þau. Dire's bottom tower is under attack. Ég skal bara horfa þess á Tormentor. Fer hann upp og dreipur vörðin. Gangi þetta Illusion. Þetta var svo gott, sko. Ég mista þessu. Ég er að horfa á Tormentor en ekki. Hann bara tappaði upp og hann deniaði held ég vörðinum og það er engin damage á þennan Torment. Þetta gengur rosa hægt. Þeir geta ekki drepið þetta. Lull? Þú eru að andast að labba burt. Ég ætla að sjá hvað gerist við Tormentor þegar hann deyr. Hvað, er þetta bara komin í gegnum appið eða? Já, eiginlega. Ég er búinn að glitcha myndaðarna mín einhvern veginn. Ég þarf að halda henni hérna til að halda þessu showcase. Herru, við fáum ekki að sjá leikinn fyrir að einhver drifur Við erum alltaf með Axe og Disruptor, það er geggjað. Já, það er mjög gott. Radiant are scanning for enemies. Það er alveg að fara að koma, heyrðu, þessi Tekkis fór ekki í Axe núna, hann fór í Greaves og undan Axe. Ég nefndi það áðan. Herru, þetta er episkur Tormentor bardagi, sko. Gott að rýna! Penguin fyrir inn, Penguin er frekar Hann lágvaxinn. getur ekki BKB á húskarl. Næstu að bláða sem er Hann þorðið nær að frændi minn, BKB. það verður að góða. Hann ná að BKB. Hann er svo low. Hann er döður. Geggjað að rýna, Já. geggjaður fight. Sturlaður í Vel gert. Bad boy. Og þeir fengur Tormentor líka, sko. Bara, Fenguðu Tormentorinn? já, á Oracle. Það er líka actually hype, það er hype Byggo shard. shard, já. Hype shard. Og minkar að healing líka. Það gerir bara damage. Nú ætlum ég að fara yfir rætti með þeirra. Bang. En sann sko, ok, ef hann setur Oracle shardin á Sanking með Bloodstone, það er bara giga heal. Even I can appreciate that. Dire's middle tower is under attack. Sérðu hvað frændið var að senda í chatið það? Núna er Ó, reyskert á nei. Tekkisinn, þá ætlaði aftur í leikinn. Here we go. Ok, sko. Nú er ég ekkert frábær í þessum tölvuleik, en
Ég veit að þegar maður er á móti Huskar þá kaupir maður eitthvað healing reduction item eins og Spirit Vessel. En það er ekki búið að gera í þessu leik. Það er bara engin hita sem gerir það náttúrulega í Norra dörgunum, sko. Yfir. Stundum þarftu bara ekki að gera það náttúrulega. Það er rétt, sko. Þú þarftu bara að sætta þig við það, sko. Af hverju er ekki hægt að pása þennan minigame og halda áfram síðan? Ég veit að þeir eru með Sivas núna. Þannig að ég var búinn að sjá það. Ég fór yfir öll itemin. Ég var búinn að sjá að þeir voru með Sivas. En ég er bara að tala um fyrir örlíkjamin. Reisa getur Bergur. keypt skati og eitthvað vesen. Ég held líka að þeir hafa verið að búast við að hann myndi fá BKB miklu fyrr, hann sem var bara að deyja svo mikið. Já, hann fór líka í hennan blink og eitthvað. Þannig að hann fór ekki alveg strax í BKB. Já, það er rétt. Herru, þetta er góð. Dire's middle tower is under attack. Patti er að fara í Hex. Mér langar á TikTok. Mamma, má ég please fara á TikTok, please? Þarf Reisor ekki skati frekar en Brainrot, TikTok. Baldur Gauti, sko. Ég held að þessi Reisor þurfi skati frekar en hann þarf Butterfly, sko. Herru, það er einhver að slást þarna. Lísin. Ó, Arena Geggjað Arena. gott. Er Litsin ósynlegur? Já, hann er döður núna. Nei, hann er ekki döður. Jú, hann er döður. Litz buyback, Litz buyback. Thunderbandit, nei. Nei, hvað er að gerast? Ok. Við minn almáttugur, sko. Þetta var spíl. Ekki deyr hann á Thunderbandið. Hann sett ekki niður sprengju. Hann átti grís. Thunderbandið kæst upp með þetta. Dire's bottom tower is under attack. Þetta var góða fætt. Geggjaði Arena aftur, já, Bad Boy. Já, rúglega. Bad Boy er að stjórna fætunum, hann er eiga góða fæta núna. Bad Boy er ekki, sko. Ég verða að fara að skipta um nicknames á þessu liði, sko. Er Nei, Trummy þetta er- komin á Scooby Þetta er TikTok-vaktina, Jökull? Það var bara að senda Scooby-vídeó. Scooby er fucking gateinn, sko. Moaning TikTok beatbox, sko. Af hverju kemst Sun upp með að vera einn svona langt upp í mitt? Hvernig þeir eru í 8 daga að taka hennar rós, sko. Dire's middle tower is under enemy. Já. Rose er bara að fara að drepa á. Nei, ok. Góður. Hann þarf að fá sér svona gerfi eins og ég, móttugerfi svo enginn þekki við Þorvaldur. Það var hann eins og ég. Svona móttu og glerugu. Herðu, þessi rós, Tveimur hann árum hafðist. seinna, þá náðu þeir honum. Hann hafðist. Rose tók lengur tíma en pása náðu hann, sko. Sandkingi var næstu komin, þú búinn að joina það. Sun var bara næstu búinn að þróna, sko, með hann. Er það kominn? Já, Deidal svo DK, hann var bara í Hörðingjabæk. Já, DK er orðinn frekar feitur, sko. Dire's top tower is under attack. Það er sem hvað Sölvi sagði.
Já. Er þetta rétt? Já, já. Ef hann vill, sko. Já, já. Ég er Superman. Is under attack. Ég væri svo til í að geta verið jafn góður að moan beatboxa eins og Scooby, sko. Er það DD búið, þeir eru með Aegis. Cromwell er reyndar að fara að fá rugglaðan talent. Meira ríkjana á passivi. Hvað sagði? Cromwell? Já, Mér finnst eins og Huskers ætti ekki að mega hafa talent tree. Svo búleiðilega þetta. 30% Berserkers Blood Regen. Top tower is under attack. Óskar ásend að geta eitthvað frábæra talent, það finnst mér. Það Talentless hero, myndirðu segja það? 20 og 25 talentin eru mjög góður, sko. Ég kom með Axe og Tysis, eða? Já. Ólag. Já, lag. Hver er að... Hvernig er mér stilt á? Já, text. Dire structures are fortified. Það er banner settur upp. Tower is under attack. Það er Heyrðu, líka það er- pressa Það bóð. eru 700 reynskrip og doppul Já, guð minn bílar að góður. slást. Is under attack. Þeir mun ekki ná þessum banner held ég, sko. Ok, þau fá dregan. Geti... Vilja þér forsa eitthvað en að geta karri? Þeir eru að pinga þér. Radiant are scanning for enemies. Þannig kemur það burt. Það er Satanic og Huskar, ég veit ekki hvort hann var að fá það með courier, hann var að fá eitthvað með courier. Jú, Það kemst allan út. Satanic. Það er Hexamars, Já. eitthvað annað skemmtilegt hérna. Það er að koma Butterfly og Razorin. Það er bara skati, sko. Gold is a great conductor. Ég er ekki fan af þessu butterfly. En þeir eru með Shivas! Hver sagði þetta á hann í chatinu? Bergþóru strætið. Ég meina skati er damage af því að þeir hýla svo giga mikið. DK og Huskar. DK er líka að fá 25 talentin, sko. Það er episku barndað milli Lich, Shardsins og Razor. Það er allan hann djús sem hann er að fá, sko. Er það verið góð reynsurinn? Það er þess að Nei, kipla hann var glemt það tilbaka. Ó, Það vá. er að rýna, spjóta ekki, Vendur bara nei. hýla samt. Hvar er Oracle Shardin? Hvar er Oracle? Orgul er dáinn. Hvar stóð hann? Það er risa Í litsúl. miðjunni. Bad boy, komdu þér út úr þessum hring hana? Hringleikishúsinu. Ekki í Róm. Hvað er að Þeir eru allir gerast í dauðir. þessum Þeir eiga ekki bæbak. Er þetta bara leikurinn eða hvað? Þessi á bæbak allavega, hann situr á 4800. Veitu, hann er að lemja, en... Í móli, sko. Hann á bæbak. Centaurinn á bæbak líka. Ok. Geggjað. Vá. Mér finnst þess að DK-n sé bara ekki að gera neitt damage. Var hann... Hvað er í þessum fættu? Nei, Huskar var linkaður. Þetta var team vibe.
Já, hann gerði samt alveg 10 damage. Það er bara að gera hann með svona mikið damage mitigation. Þetta var bara, við ákveðum að taka bara... Já, Breki er mættur í hjattið að segja okkur vant að peppi á og það er alveg rétt, ég er bara dauðþreyttur sko. Þetta var brjálað! Hann bæbakkar! Túra kemur inn hérna eftir bæbakkið! Höskar til Björnbjörn! Þetta var enda mjög gott. Penguin! Penguin! Bíddu. Penguin! Hann á ekki Penguin! ægis og voru okkur bergarnum. Sjúkt Holy shit, spjót! og byrju, nei, Háskar er döður, Háskar er bara döður. Hann átti BKB og Satanic en Disruptor Axe fokkar hann upp. DK, búm, BKB og hoppar út og flýgur í burtu með skota á milli hamstrana. Litsjúlt og skopur í hináttina Ó nei, ok, trepa litsúlt, koma. Þetta Þú þarft að spýr var hlaupa, vinur. sjúkt. Þetta er búið. Já. Holy fucking shit. Þetta var sjúkt Æjæjæjæjæjæj. spýr. Og Karri kittarnir eru dottnir úr mótinu. Let's go dvergar. Fólk af mínu kyni, dvergarnir. Það eru GG vel spilað. Snorri og dvergarnir til hamingju með að vera komnir áfram. Því miður þá dettur Kitty Karri úr leik og já, Snorri og dvergarnir ná að vinna hérna með sínum teamfight, þeir eru þekktir fyrir það. MVP Legends, Þekkting fyrir er það sem ekki bara, frumuskund. er það ekki Buddy Bad Boy fyrir þessi arína eða? MVP, jú. Hann snérilega leiknir svolítið við með þessum sjúku arínas þarna og Já, jújú, hann feilaði nokkur spjótum en síðan átti hann klött spjót í endan, kemur Oracle ult og ná Razorinn og spjót, bang! Lemur þeim inn í hringleikahúsið, festir þá við vegginn með teppalím á bossanum og þeir vinna. vá, þetta var bara epísk ræða. Þetta var svo Peter Drury bara mættur hérna í kraftfélagdeildina sko. Bara eins og Jordan Peterson. Líka special shoutout á Thunder Bandit. Þó hann hefði tapað leinu þá var hann mjög fljótur að catcha upp og var bara hratt. Hann náði að eiga fínan leik þrátt fyrir að eiga mjög erfiða byrjun. Já, og takk fyrir að láta ykkur bíða því þú hendir netur út úr gluggan. Já, bara já, hvað hefur skeið í Svíþjóðinni. En já, þá ég ætla að kíkja aðeins á riðilinn. Það er ekki rið, það er bracket vinnur. Ég meina það, hvað segi ég, hvað er bracket? Hvað er bracket? Að kíkja Ég ætla að skoða hérna aðeins á tréð. skoða útslátt á tréð hérna. Já, maður sjá, Snorri og dvergarnir, þeir þá munu spila á móti annarkvort Kuta eða TSR. Spila á móti tableirinu þar. Ég þarf að spila mútið dvergunum og frikka næst. Thunderbonded í Svíþjóð. Rikki vs. Bobo Harry maður. Herðu, já. Til hamingju Snorri og dvergarnir, þið komist áfram og ég þakka bara Kitta Karri fyrir gott og skemmtilegt mót. Þið komið vel á óvart og unnið hérna fyrsta leikinn í þessari viðureign en það var því miður ekki nóg til þess að halda áfram. Annars er klukkan orðin mjög margt og ég ætla bara að segja takk fyrir árið og takk fyrir að kasta það með mér, Ernir. Það var lítið. Alvöru þreytu kast hérna í endan. Nei, voru ekki allir hæpaðir eða? Ja, þú varst þetta alveg peppar, ég var mjög þreytur. En já, með þessum orðum ég þakka aftur fyrir árið og bara þá til næst. Það eru leikir næst á miðvikudaginn.
Þá er mýmklúburinn á móti verktakatjónustinni og allt og heimskir á móti hendakallunum. Ég elska mýmklúbbinn! Já, ég líka. Takk fyrir að horfa. Bless.